Nĩna wĩkwatyo kana mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, na mwĩthukĩĩsya wa Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba, watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Twĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 30, mwei wa katatũ, mwaka wa 2025. Twatiana wa kyumwa mũvĩtu na kwĩie kana tweekĩwa yĩ kĩlungunĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa, tũkakomana ĩngĩ vaa studio nĩ na aeni, na onthe nĩmavikie twĩ namo vaa nũndũ wa kwaĩlya kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Ninye Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na yu we mũsyaĩĩsya, twĩthaa twĩ naku ĩkũmbĩnĩ, atongoi maineena syo, naku ũkaneena syaku ta wĩ mwene nthĩ, nĩ kenda ithyonthe tũkaete mawoni vamwe, na tũyumaala ĩkũmbĩnĩ vandũ va masaa elĩ, tũkaumaala twĩ na mĩsakwa, na mĩsakwa ĩla twĩthaa nayo nĩ ũmanyi ĩũlũ wa kĩla tũũneenea. Na ũmũnthĩ naisye nenda tũneenee maũndũ meũkonia mĩlati ya maendeeo, maũndũ meũkonia maendeeo. Twĩkũna isiasa, wĩsaĩthĩa no tũũneenea maendeeo. Na o tondũ wene kĩoonĩ kyaku, ala mũsyaĩĩsye TV, naandĩkĩte mawatho ma President Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Nĩkĩ tũũneenea ĩũlũ wa mawatho na mĩlati ya Ũkamba, mĩlati ya maendeeo vaa ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba? Kyumwanĩ kĩĩ, amwe ma atongoi ala mũno me ngalĩkonĩ ya Kenya Kwanza nĩmaendie State House, na mathi State House matongoew'e nĩ minista wa maũndũ ma ũthũkũmi, ũla nĩ Alfred Mutua, na ayumbe kauta evo, Mheshimiwa Kawaya wa Mwala, Mheshimiwa Mutuse wa Kibwezi West, Mheshimiwa Caleb wa Machakos Town, Mheshimiwa Mbai wa Kitui East, katĩ wa atongoi angĩ ala me nthĩnĩ wa Kenya Kwanza mevo ma PS Terry Mbaika na Jonathan Mweke, na ĩndĩ nĩmethĩiwe maweta kana nĩmaneenanĩsye ĩũlũ wa maendeeo ma ĩlembeta ya Ũkamba, mevo maendeeo meũkonya kĩw'ũ, malelũ, maũndũ meũkonya kĩsomo, katĩkatĩ wa mĩlati ĩngĩ ya maendeeo vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kũu atongoi asu nĩmethĩiwe maweta kana kĩeleelo kĩnene kya ũmbano ũsu na President nĩ kũneenanĩsya ĩũlũ wa maũndũ asu, na vatw'ĩkana kana ve na mbesa silingi bilioni 5.3 na ila ikwĩtha syĩtũmĩka kũsyũkya mĩlati ĩla yakwamie ya maendeeo vaa Ũkamba na kwambĩĩsya ĩngĩ nzaũ. Nthĩnĩ wa ũtũmani wake, CS Mutua nũnawetie kana mĩlati ĩsu ya maendeeo tũũneenea, ĩsu ĩkũsyũkw'a na ĩla ĩkwambĩĩa, we nũkwĩtha ũyambĩĩsya syumwanĩ syũkĩte, in coming weeks, kana syumwa mbũthũ syũkĩte. Na yu ngalĩkonĩ yake President Ruto ndanetha ayumya statement ĩũlũ wa kĩla maneenea mũno, kana ndanetha aiweta kana nĩmaneenea maũndũ ma maendeeo Ũkamba. Kĩla kĩvo nũnawetie kana nĩwethaa kũmana na atongoi ma Ũkamba, na nĩ nthĩnĩ wa nzikayo syake sya kũĩkĩĩthya kana nĩ ma forge ĩla unity, kana ngwatanĩo nĩyetha vo ya atongoi nĩ kenda kũmũthũkũma mwene nthĩ. Twĩ vaa na atongoi tũneenanĩsye maũndũ asu, naku wĩvu mũsyaĩĩsya umye mawoni maku ĩũlũ wa ũneenany'a witũ kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ ĩũlũ wa mawatho ma President Ruto ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Lilikana ĩvindanĩ ya campaign, nĩwookie kũũ Ũkamba athana syĩndũ mbingĩ. Etha nĩmũũlilikana kwa ngelekany'o, e ngalĩkonĩ sya kũya Makueni, nĩwawetie kana silanga wa Thwake nũkwĩtha ũithela kũvikĩa ũmũnthĩ, ũyaathela. Nĩwawetie kana ve masilanga angĩ maingĩ vyũ makwĩnzwa isionĩ kĩvathũkany'o ĩlembetanĩ ya Ũkamba kũmina mwoo wa kĩw'ũ, na ĩndĩ kĩu Akamba no meteelete. Na yu atongoi asu mane State House nĩmawetie kana President nũkwĩtha aitambũka ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Lilikana ambĩĩsya ndambũka yake wa kelĩ ĩlembetanĩ ya Kĩĩmanĩ. Ũkamba no tweteelete twone President ooka kũũ kwitũ ĩndĩĩ. Tũlike vo, 23915 namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi, na vaya mũtandaonĩ Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ĩndĩ YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official, na twĩ live ĩmwe kwa ĩmwe Facebook na YouTube. Semba vo nĩ kenda ũsĩthya nĩwatia ũtũmani waku, nĩngwĩthĩwa ndiũsoma. Simũ nĩngwosa, namba sya simũ syĩ vu kĩonĩ kwaku ũu, masaa ma simũ mavika kwa ndaĩa, theesya wasya wa TV na redio yaku nĩ kenda twĩw'ane. Kalivu ĩkũmbĩnĩ tũtambanie ĩmwe nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi, nĩkwatĩ mwatinda nesa, mũtwaa nesa, angĩ mwako vaa tũyonana ĩkũmbĩnĩ, mũinde at least ĩtwonanĩte mwako, ĩndĩ atongoi aa elĩ nĩmambithĩĩa white mũno. Ndĩsĩ what went wrong. Lakini no maũndũ, nĩnamwona mwĩaima, tiũtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kũtũnenga mwanya ũngĩ tũke vaa ĩkũmbĩnĩ. Na yu ĩmwe kwa ĩmwe, ndienda twambĩĩe, tũkethye mbaĩ, twambĩĩe, Mheshimiwa. Asante, Erastus, nũndũ wa mwanya ũsu. Na ngĩtũngĩa Mũtongoi TV mũvea wĩ mwanya Nũndũ wa ĩngĩ kwona ve ũseo witũ kũka vaa kũneenanĩsya ĩũlũ wa mbaĩ yitũ ya Mũkamba, Kenya, na kũla tumĩte. Mbee nĩtũngĩa Ngai mũvea nĩ kũtwia thayũ, kũtũeka thayũ, kũtũnenga vinya, na kũtũnenga ona akili sya ũsũanĩo ũseo. Ĩndĩ ndyasya kana tũendeesya na kũneenanĩsya maũndũ ala tũkĩte ũneena vaa nĩ na atongoi enzangu, nĩ kana wĩse kwĩthĩa atĩ imina, mwene nthĩ no woosa o kĩndũ. Ĩla ĩkũmbĩ nĩlilikaa tũmona kĩndũ. Na ĩndĩ Ngai wa mumo atĩendeea na ũtwonekanĩa, nũndũ ithyonthe vaa twĩ kyalonĩ kĩu. Asante. Masi nĩtawa Kyalo Mumo, kũya tũlĩmanĩ, natia kwĩ kũseo, Ngai nĩwatwonekanĩa na mbua, na ĩndĩ twasya kidogo, nũndũ twĩsĩ kũya kũndũ kwĩtawa Makueni. Ona wazee mwenzangu, vaa nĩ nake mheshimiwa, wĩonekĩte ngũa sya mathaũ, nũndũ kwĩna mathaũ maseo mũno ma Mutula Kilonzo Junior Super Cup. Na nengĩ nĩasa nĩtwatethya wĩa mũseo. Kwoou nĩkyo kĩtumi twaselea ngoo vanini, ala tumĩte ngalĩko ĩsu ya Wote. Thank you. Ĩĩ. Mwende. Ĩĩ, nĩ asandi kwa mwĩthukĩĩsya na mbaĩ ya Mũkamba vala ũĩ. Eka ngũetee ngethi syakwa. Na nĩasya kyumwanĩ kĩĩ kĩthelile, nĩnĩsĩlile Mombasa na mashambiki ma Malindi. Kũu nĩnaĩ ku kweli. Na nasya nilyĩ vaa nĩthaa nzyaĩtye kwitũ, kwitũ vaa kĩĩmanĩ kya Eveti. Kũu nĩ Masakũ, nĩkw'o kwitũ, ũu wĩ soko wakwa. Na nasya mũsyĩ witũ wĩ mũnene. Kwĩ ala makũya kwa Maanzo ya Mbondo naku. Na ala makanzokea. Ketha iw'a andũ metawa Mbaa Ndunyo, asu nĩ andũ maitũ. Na ala makũya Kibwezi, nasya twĩ vakuvĩ na tũlĩa nĩ syambo syĩku. Kũya kwĩtawa Masalani. Na kwa Thoni nĩ kũya kwĩtawa Kativani. Kũu nĩ mbwa ndaasa. Alright. Ĩĩ, kwoou, karibu twose mĩsakwa yitũ. Ĩĩ, ũmũnthĩ. Yes, Mwende nĩ mũtaalamu wa maũndũ ma ũtongoi na ũteti, na ekala vau, ekala katĩ, nũmwene e katĩ, na ĩndĩ aingĩ no mwĩthĩwe mwambũle, wakyumwa mũvĩtu nĩwe mwĩmbũlya mũindeva, tyu ndoka. Mheshimiwa, ũtwaa nesa, Yesu, mĩ mbingĩ mũno, ũtaoneka kũu ĩkũmbĩnĩ. Exactly. Karibu. Asante, Erastus, nĩasya, ti kwa ũthũku, no kũlika o maũndũnĩ. Ningĩ twĩthĩawa tũvuatĩlĩte ĩkũmbĩ ũndũ yĩendee. Yes. Lakini ningĩ ndiatũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. At least twĩthĩe na mwanya wa ũneenany'a na ene nthĩ maitũ. Syĩtwa yakwa nĩtawa Philip Musyoka wa Ngũlĩ, kana Mheshimiwa Kalimaita, kuma Kitui, wodinĩ ĩtawa ya Mĩngwani, Mwingi West Constituency. Kwa oyu, nĩ mwanaharakati wa kyama kya UDA, na nĩkwetye ũla ũndũ silikalĩ ĩendee. Na kwondũ wa kĩtumi kĩu, makũlyo ala mevo namo, nĩkwatene na mosũngĩo maseo. Nĩkwĩthĩa ningĩ no atũelesye ũla ũndũ kũendee. Kwoou kwa kĩtumi kĩu andũ maitũ nĩmethĩwe meyũmĩĩsye, tũmatavye kĩla kĩendee nũndũ twĩ vala visionĩ ĩkũua. Na Ũkamba ĩnĩsĩ nesa nĩtũũkwata kĩla kitũ twaĩle ũkwata. Yes. Asante sana. Thank you. Na ĩndĩ atongoi makwa nĩmo asu nĩwamamanya, na yu naku nĩngwenda kuma mawoni maku mambĩĩe na kũka ĩũlũ wa mawatho ma President va ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba. Kavinda kala vetasya siasa, kana vetasya kula ĩvindanĩ ya siasa, nĩwamonie vai vandũ ũtaakinya nthĩ yitũ ya Kenya, nĩwatembeie kaunti vakuvĩ syonthe, na nĩkwatene syonthe. Vaa Ũkamba nĩwavikie kaunti ya Kitui, Makueni na Masakũ, na mawatho maĩ kw'o maingĩ mũno. We kwandavye kwa woni waku, wateta ũsisya kũvikĩa vau, nĩ kyaũ kĩkĩtwe nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba? Atongoi ala maendie State House na nĩmethĩĩtwe maithi ve ĩvinda ĩngĩ me ũkw'o, nĩmathanie kana yu maũseo nĩmokĩte. Nũkũĩkĩĩa kana atongoi ala twĩ namo silikalĩnĩ ya Kenya Kwanza mena ũtonyi wa kwĩana na nĩmeũtũtetheesya kũkwata maendeeo ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba, nũndũ mo me silikalĩnĩ? Tũlike vo tũyumaala, nĩnĩsĩ nĩtũũkwata ũsũngĩo. Mheshimiwa, ũmũnthĩ nenda kwambĩa naku Kalimaita. Ĩĩ. Na kĩtumi kya kwambĩa naku nũndũ watwĩa wĩ mwanaharakati wa UDA, na kĩla kĩ o kũya mbisũnĩ no wĩsĩ o kĩla kĩendee kw'o. Na yu nũseo ũkatũtavya, nũlikane ĩvindanĩ ya campaign 2022, nĩnĩsĩ waĩ kyamanĩ kya UDA katĩ, nĩmwathiũkaa. Na kwĩ forums president watwaisya kĩla kaunti. Na ĩlembeta yitũ ya Ũkamba nĩkwethĩiwe na atongoi nĩmethĩiwe makomana na manengane, nĩkwatĩ mwamĩta blueprint. Economic blueprint. Ya kũnengane maybe maũndũ ala mũkwenda kwĩka kũvikĩa yu so far ĩlembetanĩ yitũ ya Ũkamba nthĩnĩ wa forums isu, nthĩnĩ wa mbũmbano isu syatwaiwa, syĩndũ ila mwandĩkanĩaa. Nĩ kyaũ Mũkamba ũtonya ũtanĩa ũi kuma kũla kwĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza? Twĩnene mawatho ma President Ruto Mũno ĩvindanĩ ya campaign, ona alika ũtongoinĩ, nĩtwonete atongoi maithi State House, makasya nĩtwĩkie, nĩtũwetie na twaweta. So, Mheshimiwa Kalumaita, theesya Mũkamba kũvikĩa vau, nĩ kyaũ tũtonya kwasya Mũkamba nĩwaĩle ũtana? Good. I think nĩasya, ĩu nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno vyũ. Na kĩndũ kĩmwe, nyie nĩ mwanachama wa UDA, na ĩla twa campaign-ĩa, nĩtweethiwe na ĩvinda ĩseo na Mheshimiwa His Excellency the President ai campaign. Na nũndũ andũ nĩmacampaign-aa na makakenga ala angĩ, nĩtwalikie katika ila syĩtawa social contract. Twasaini economic blueprint ya kĩla county. Yes. Na nĩtwaendie round ya kĩla county, twosa miradi ĩla tũtonya kwĩka, twakwata ũsumbĩ. Lower Eastern nĩtwaendie Masaku, Kitui na Makueni. Na kĩla county ĩna economic blueprint ya miradi ĩla ĩtonya kwĩkwa ĩkethĩwa ĩna impact katika mathayũ ma andũ. Na kĩu nĩkyo tweekie kĩla kyaĩ kĩseo mũno vyũ. Nũndũ kĩndũ kya mbee, mũsumbĩ nĩwĩsĩ nesa ndakasyoka Ũkambanĩ ĩngĩ kana ndakasyoka those counties ethĩwa ndakethĩa anĩsye maũndũ asu twaandĩkanĩe. Yes. Kwondũ atumi vu nĩendaa kũassure andũ maitũ kĩndũ kĩla twakwatĩanĩe na Mheshimiwa Mũsumbĩ wa Kenya Ruto nĩ kĩndũ kĩandĩke na kĩ katika public, na kĩla mũndũ no asisye. Okay. Kĩla ngwenda kwasya nĩ kana Mũsumbĩ Ruto alika kĩvĩlanĩ, kwĩ maũndũ mana ala wĩkĩte maingĩ mũno ĩũlũ wa nthĩ. Kĩndũ kya mbee alika, counties syakwataa mbesa ũndũ syaĩle kwĩthĩa ikwataa. Nyie naĩ MCA for myaka 5, na nĩtwaseleasw'a mbesa mũno vyũ, ũkamina myei 3, allocation ĩtavikĩte. Lakini ĩla Mũsumbĩ Ruto nalikie katika ũsumbĩ, I think nĩwe waĩ mũsumbĩ wa mbee kũ release mbesa sya counties every month. Every month, ũkĩthĩa nĩmakwata mbesa syoo. But ũtanamba ũivaasa, magavana nĩmethĩtwe maiteta, ala me ivĩlanĩ yu, noteta ala, ata Kyalo Mumo, ala me nthĩnĩ wa county. Nĩasya mbesa isu iũselewa. Mbesa syĩselewa nũndũ wa tũmathĩna tũnini, na mũno mũno inaselewa nũndũ wa vala Senate vanaĩ na issue ya allocation, ila mbesa ila syũnenganwe katika counties, na still lilikana mwaka ũno ũla wa affectiwe nĩ ila finance bill. Lakini mwaka wa mbee ũnakũnie nesa mũno vyũ. Counties ikwata mbesa every month. Kana mũsumbĩ ailika kĩvĩlanĩ, ila mbesa sya asee syaseleetwe myei 8, lakini ĩla walikie kĩvĩlanĩ kũka ũvika today, asee maĩvawa matukũ ona matavikĩte 30. Isu o tũweta atumĩa ala maĩvawa mbesa nĩ maĩve. Kwoou ve syĩndũ ila twaĩle kũsisya ta andũ syĩkĩtwe nĩ mũsumbĩ. Na kĩndũ kya kelĩ, twanzĩa ũsisya ũthũkũmi wa mũsumbĩ Ruto, tũikasisye mbesa ila, ti mbesa tũũthi kwosa State House twete. In fact, mbesa ila syũkaa katika account sitũ syĩthĩawa syumĩte katika national government. 10 billion ila sikũka Makueni, 12 billion ikũka Kitui, na ila ikũka Masaku kana Kitui, makolektia mbesa nini tuitarani county syoo. Kwoou mbesa isu syumawa katika kyaũ? Katika national government. CDF, ila ĩkũnengwa ma MP, enda kũelimisha andũ maitũ nĩ kana mamanye mbesa sya silikalĩ ithũkũmaa. Okay. CDF ila ĩkũnengwa ma MP nĩ kana manengane bursary, nĩ kana make masukulu, nĩ kana make malelũ, na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Mbesa isu syĩthĩawa syumĩte kwa Ruto, na syĩthĩawa syumĩte national government. Kwoou ila tũ judge mũsumbĩ, mbesa ndanesa kwĩka kĩndũ, vai kĩndũ Ruto ũkoka atumbe vandũ na helicopter yake eke muradi nĩ kana ũmanye kana silikalĩ nĩthũkũmie. Silikalĩ ĩendee na ũthũkũma as we talk. Na kwa ngelekany'o, visit ĩno kina CS Mutua maendie na PS Mweke na aheshimiwa ma Ũkambanĩ. Nĩ no nĩ report yu nauma Kitui. Contractor wa lelũ wakwamie last, I think, 2 years before election, before 2022, ve lelũ wĩ very important mũno wa Kitui, wĩtawa Kwasi, wĩtawa Kibwezi Kitui Miwani Mbondoni Road. Wakwamie Kwasi. Wakwamie Kwasi kũ. Nĩ no nĩ report oyu kana contractor e katika site. Ethĩa mũkwenda ũyuse nũsyokie this week. Contractor katika site. Ũsu nĩ lelũ twĩthĩtwe tweteele Kitui, ona Masaku ĩthĩtwe ĩtũtetheesya lelũ ũsu nũndũ nĩwakwamie, nĩw'o priority ya mbee. Kwoou lelũ ũsu wa kuma Kwasi kũ Mĩngwanĩ kũvika vandũ vetawa Mbondoni already, nũndũ mbesa nĩnekiwe katika ĩla supplementary budget. Ĩsu nĩwambĩĩie already. Na kĩu nĩ kĩndũ kĩseo mũno nũndũ contractor nenda o kũĩvwa tu, eanae katika site. As we talk, katika this supplementary budget, ĩla ĩthelie, Thwake Dam, ĩla ĩkathĩte Ũkamba nene mũno, nĩ allocate 1 billion in the recent supplementary budget. Isu nĩ syĩndũ ila tũũneenea. Isu syĩndũ ila sitonya ũmanyĩka katika the Lower Eastern. Ĩla waweta kĩndũ nĩkĩũkwatĩkana. Ũmaa Dam ĩla ĩ Kitui yĩna mbesa. Itwa zero into, like, my constituency, vala numĩte Mwingi West. Mĩw'ani. Mĩw'ani ward. Vena TTI nene mũno vyũ. In fact, the whole of Mwingi West constituency, twĩ sukulu nene ya Technical Training College, lakini nĩyambĩĩie vandũ vetawa Vitani, nĩnalonjile. Vala numĩte kwakwa mũsyĩ vetawa Mũmbũnĩ. Vena ovisi ũkwakwa mũnene vyũ wa provincial administration wa SCC wa 30 million wendee na kwakwa. Kũũya Mwingi West, vakuvĩ na kwa Mheshimiwa CNN, ve soko ĩkwakwa vandũ vetawa Kakululu. Ve soko ĩkwakwa nene mũno ya national government. Isu nĩ project itatũ naweta katika kyo, katika just where I come from. Kwoou syĩndũ isu syonthe na those markets syĩka every constituency ĩna that market. Ũtanathi vaasa, Mheshimiwa, nũndũ wasya nĩmwaandĩkanĩie maũndũ ala mũkwĩte. Asu watalany'a nĩmo maũndũ ala mwaandĩkanĩie, nĩ amwe katĩ wa ala mwaandĩkanĩie, kana ala mwaandĩkanĩie bado mainesa kũvikĩwa? Asu natalany'a nĩ amwe katika ala twaandĩkanĩie. Of course, Kitui nĩtwaandĩkanĩie lelũ ũsu, Thwake Dam yĩ nthĩnĩ, Ũmaa Dam yĩ nthĩnĩ. Ve lelũ ũngĩ wĩ kũla kũndũ kwĩtawa Mwingi wa Kamũyongo. Ve lelũ ũngĩ umĩte Kitui ũkathi East Zombe, ũkathi na kũu wakwatania na Tana River. Ve lelũ ũngĩ umĩte na kũu Makueni Kia. Ve syĩndũ mbingĩ mũno siende. In fact, silikalĩ yalika ya mbee, yambie launch virtual university katika kaunti ya Masaku. It is the only type in Kenya. Ĩ vaa katika kaunti ya Masaku. Lilikana kana Konza, it is ongoing na ĩendee nesa mũno vyũ. So, silikalĩ, kĩla ngwenda ũtavya andũ maitũ, nĩ kana nĩthĩe nĩnamina, nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩ atumĩa nĩmachangĩa. Sukulu, mwana alika form 1, akamina form 4, ĩsu nĩ myaka 4. Kĩla twĩthĩawa tũkwenda kwĩka, ndũndũ mũndũ e katika form 2 ũtonya ũmũetee mũtiani wa form 4 eke KCSE, no, no weteeli asome form 1, asome form 2, asome form 3, akavika form 4. Okay. Nĩ kana ũmũetee KCSE, ũmake mũtiani wake, ũmwĩe nĩwavĩta kana nĩwavalũka. So, there is still time. Asante. Mheshimiwa Kamaita, ndimũkwatie aminĩe na kwasya kana president anewe ĩvinda aminĩe tamu yake, na ene nthĩ nĩmekwona maendeeo. Mbalia no mwana. Thank you, thank you. Mheshimiwa Kyalo, nenda kwambĩa na Kamaita nũndũ, na kĩtumi kya ũmwĩta nũndũ e ũmwe katĩ wa atongoi ala ĩvindanĩ ĩsu mũno ĩw'a twĩ maũndũ ala maandĩkanĩaa ĩvindanĩ ya campaign. Na yu twĩ vaa, Kyalo, kwenyu na Ũkamba, nĩsĩ wĩ mũtongoi ũthembetanĩ Ũkamba no ũtembeaa. Kwa woni waku na metho maku ũsyaĩĩsye silikalĩ ya Kenya Kwanza, Yes. ũthembetanĩ Ũkamba. Yes. Ũthũkũmi. Yes. Ũtonya ũmĩrĩtye ata? Na nĩ kyaũ tangible tũtonya kwasya nĩkĩkĩtwe silikalĩ? Asante. Ndiye ndoinoa mũno, nũndũ yĩkũlyo yũkie tene na nayosa, na mavinda maingĩ ndwaona ngwete kalamu nethaa nĩthwaa nĩ free, lakini mũnyanya wa Mheshimiwa Kalumaita, twatwaa nake kyamanĩ kya Wiper. Nawe nengĩ nũndũ nĩwendie UDA mũno, ĩndĩ to ũseo kekala vau wemanthĩie. Na nũndũ wa kĩtumi kyu, kĩla wona ndienda kũandĩka nũndũ nĩwĩsĩ ĩla wamwĩa nĩwaaie kũu ĩkũmbĩnĩ, nĩona ta mũeni Yelusaleme. Nũndũ nethwa eo Kenya ĩla nĩ, na eo Kenya ĩla Akamba mai, nĩona ta ve na thĩna mũnenangange ũtonya kwenda mboya na syĩndũ ingĩ mbingĩ. Oou wĩ o vo, woni wake no nginya tũũnenge ndaĩa. Kĩndũ kĩmwe Mheshimiwa waweta nĩ ĩũlũ wa county government na allocation. Oyu o mĩtũkĩ Council of Governors nĩmanakomanie, manaasya manengane mĩthenya 14. Na mbesa syaema ũtũmwa katika counties, counties nĩsiũvingwa syonthe. Na mũsimamo ũilyĩ oou, ii nesa ũtũmwa, ndyĩsĩ syĩtũmwe ndĩ, pengine vala makomanĩie no ta syonekie, kwoou no tĩenda ũmanya kĩu. Kĩngĩ ũnũwete ĩũlũ wa syĩndũ ii sya CDF na syĩndũ sya atĩ ũndũ kũendee na ayumbe. Na yu netha mbesa isyonekie, vandũ amba ũtũmwa county, Rastas, nĩkwatie andũ onthe na Akamba, na eka ngũtavye, Rastas vamwe na asyaĩĩsya na ethukĩĩsya maitũ. Saa ingĩ nĩnĩw'aa ndeto ĩmwe ĩtũmĩawa yĩwa mbisũ ĩla ĩnauĩaa ndia no ta ngũ. Na wona mbisũ yakw'a ĩthwaa ĩ kĩumo. Yu kwoou, syĩndũ imwe nĩtwĩkwenda twĩtha twĩ serious tĩineena. Nũndũ tĩtasya kana mbesa nĩkũtenga na kwĩka ata. Yu, o yu ti ũneena, tĩtasya mbesa sinanenganwe county. Makanzeti measya ma MP maitũ nĩmongelelwe kĩndũ kĩtawa permanent allowances. Kĩla ũmwe 300,000, sio amount to 4.5 billion. Na nĩkwata mũtaalamu witũ vaa, ndakĩtalĩ, nũnwĩsa kũweta ngalĩkonĩ ĩsu. So nye avakwa nĩngwona ngewa ĩsu, Mheshimiwa Kalumaita waneena, myaka ĩtatũ ti ũtongoinĩ. Ndiĩsĩ myaka ĩsu ĩlĩ ĩtiele, ĩla mbingĩ nĩva, nĩ ĩsu ĩthelile kana nĩ ĩno ĩtiele. Na woni wakwa, for example, twanena ngewa ya Thwake, nũndũ numĩte Makueni, na Thwake ĩkwatanĩtye Makueni, Kitui na Masaku, na ĩlembeta ĩnene yĩ katĩ ka Makueni. Ũw'o waw'o nĩ kana vai kĩndũ kĩendee. President Ruto aĩ Makueni, na ĩwawetete kana June last year, Thwake ĩketha athelile. Ĩla ĩtiele nĩ ngewa ya kwĩthwa ve kĩndũ kĩtawa Thwake. Kwoou netha ndeto isu sya mheshimiwa ũnũũweta nĩsyĩkwĩsa kũka. Maybe no, ithyĩ twaĩle kwĩthwa tweteele tũsisye kana ũu nũkwĩthĩwa, lakini ĩ Thwake vai kĩndũ kĩendee. Ngewa ya Konza nyie ndĩnaĩ vo, nĩ na His Excellency Governor Mutula, and again also His Excellency the President himself. Tĩnaĩ vo Konza. Na nĩtũneethĩie pena syĩndũ mbingĩ siendete mbola pyũ, as much as pena intention ya syĩndũ kũendeea nesa. Konza yĩendee mbola pyũ ũndũ vatonyeka. Kwoou, pengine, ũndũ mheshimiwa ũnũkwasya asya form 4, yu pengine form 4 twĩka KCSE ya form 4 nĩw'o Konza ĩkaseũva, then to tweteele, na pengine ĩtonya ĩthwa yo twoseleange vanini. Yu kwoou ngewa ĩsu ya kũweta ngewa ya malelũ, nĩwĩsĩ vai mũndũ wĩsĩ malelũ kũũ Kenya ta Mũsumbĩ Ruto. Atĩthi vandũ, awetaa nginya ĩsyũko ĩla ĩvu mũsyĩ. Lelũ wambĩĩa kwa Mũtĩsya Ngomali, ũkesĩla Kalawanĩ, umĩlĩle Kalawa, umĩlĩle vana, ethwaa esĩ. Lakini si kũtenga, ũw'o ko wĩthwa ĩ syĩndũ syĩkĩte. Kwoou, ithyĩ twĩkĩta kwasya kana yĩ ĩvinda yo ko nĩ ĩvĩtũku. Na syĩndũ isu syũwetwa, nyie vai kĩmwe nene, nengili tu one ground. Ngewa ĩsu ya lelũ wa ũkĩa Emali, yu unless ũke ũvikĩa mwaka ũũ tũkĩte, kũvikĩa yu, vai kĩndũ twene. Ngewa ĩsu ya ona stadium yaakawa Makueni nĩ silikalĩ ĩno, nĩyakwie. Pengine yu yambĩĩe kũka form 4 twĩka, ndasya form 4, mũtiani wa mwiso form 4, na ũkĩte oyu IEBC yeekĩwa. Yu kũu tũtĩka mũtiani ũsu tũtonya ona syĩndũ isu itũka. Na nengĩ ũtĩsa kwĩthĩa mũtiani tũkawĩka nesa ta ene nthĩ ma Kenya. Ũtanamba ũthi vaasa, Mheshimiwa, wanene Emali ũkĩa, na nalilikana kavinda ka CS Mutua ũnatwaisye ila mbũmbano na atongoi ma Ũkamba kũneenanĩa. Nĩmanawetie kana yu lelũ ũsu nĩ wakwa kavinda kaa vakwakwa lelũ wa kuma Loitoktok, wĩsĩle Emali, ũkĩa, wĩsĩle Kĩthimani, ũthi Garissa, ũtonye nginya ngalĩko sya Ethiopia. Ndũkwona ta vena hope, nũndũ yu ve lelũ ũsu ũkwakwa nginya Ethiopia. Ithyĩ tina mathĩna na twĩenda malelũ. Mũtetheesya vau. Tienda malelũ asu mũno, Erastus. Tienda malelũ asu. Na mambĩĩe kwathana o tene. Na nĩ unfortunate, nũndũ ĩla CS Mutua wookie, vu nĩwookie aneena ona chuo, ona tĩtenda ũkĩneena. Asya andũ ma Makueni, nasya ũkĩ kĩsomo, lakini natuma nu kĩ kĩsiasa. Ona vala ndienda kũi ngalĩkonĩ ĩsu, nũndũ wa kwĩthĩwa ĩla wathi o vandũ, o andũ ma vau no manengawa ndaĩa. Kwoou, ngewa ĩsu ya malelũ ũsu wa ũkĩa, yu nĩtwete, tina problem. Na twasya president na mwanya wa yu nginya vaaya mbee. Lelũ wakwa, ithyĩ tũtasema ni asanti. Lakini oyu twaweta ngewa ya oyu ti ũneena. Ndinesa kwona kĩndũ kĩũnyaunyia kana ve lelũ ũendee. Maybe, pengine, colleague wakwa Maita nũndavya, I mean, Maita nũndavya vala wambĩĩe, vala ũvikĩte, nĩ kana ĩthwe. Lakini oyu, eka ngũtavye, eka yĩla nĩtaa ĩsinga, yu nĩ ĩthe wa ĩsinga kũvikĩa vau. Kwoou kĩndũ kĩla kĩngĩ nonie, atongoi amwe maitũ, selected, so to speak, mathi vaya State House. Nĩnĩsĩ nĩmaneenie syĩndũ sya Ũkamba. Na twaĩle twĩona syĩndũ sya Ũkamba syũkĩte nũndũ wa kwĩthĩwa asu no atongoi ma Ũkamba. Tĩtĩsa kwasya Akamba mai katĩ ka silikalĩ. Akamba me silikalĩ nũndũ asu maendie vu na atongoi ma Ũkamba. Lakini nĩtha kĩla tũnoonie katĩ ka reshuffle yeekwa nĩ mũsumbĩ, Akamba kĩla tũnakwatie, Mungu saidia. Mbĩtĩkĩle ngwoka vau. Tiw'o ngwasya ĩ, nĩkĩtaenda ũkũngusya nũndũ nĩnĩsĩ isamũ wĩ nasyo. Lakini nĩtha twenda kĩndũ tweteele mũsumbĩ oka ũtwĩka vaya, mo malelũ manya kamawetaa, Nũndũ nũseũvĩiw'e na mheshimiwa malelũ masyĩtwa nesa wĩse kwĩthĩa nĩwoka ũmaweta. Kuma vaa okĩte awetete. Lakini ameko, ndeũkũvitha. Ai, we Ngai atũtetheesye mũno. Asante sana. Nengĩ, kũu nĩendaa kwasya kĩu kwakwa no ngewa. No ngewa. Na nĩ vathũku. Thank you. Kalumaita, namba ũka kwaku, nũndũ nĩnona waandĩka point ilĩ itatũ, nĩenda kwamba ũthi vala ve Mwinde. Mwinde. Okay. Wasisya, kuma kĩkĩtwe, nĩnaweta ĩũlũ wa mbũmbano isu syatwaiwa ĩvindanĩ ya campaign, kũkaandĩkanĩwa. Mheshimiwa nĩwatwĩkĩthĩsya nesa kana blueprint maandĩkie nesa, na matũtavya yĩ Ũkamba, twoosa ũtongoi, tũkeka one, two, three. Mbũmbano isu nĩwasyonie, nĩwĩsĩ maũndũ ala maathanawa kũvikĩa oyu, wasisya na metho maku. Kyalo Mumo yasya, ai kĩndũ kĩnesa ũnyaũnya. Lakini form 4 ĩno ĩkũetwa nĩ Kalumaita, twĩvika vo, maybe maũndũ matonya mailĩte from where you sit. Nĩasya kĩndũ kya mbee wa tũnene ya Akamba, twembe ũsisye Kenya. Nĩasya ĩla Mheshimiwa Ruto wetasya kĩvĩla, syĩndũ ii syĩtwa social contract ndaasaini Ũkamba ĩ w'oka. Ĩĩ. Asainie karibu kĩla county. Na kĩla county waenda, okaa akea mwaitũ, atumĩa, andũ ma mũika, maete proposals syoo. Na kĩla twĩ nakyo oyu, na nĩasya ala meũkũlya nĩ ta twĩva, wasisya kuma ĩla mũsumbĩ waĩe kĩapo, aavithiw'e matukũ 13 mwei wa 9, 2022. 2022. Kwoou oyu mwei wa 3 ithela, ĩtha asa myei 30. 30. Kwoou ethee katĩkatĩ vyũ. Kwoou kĩĩ kyumwa kyake, ĩkyo kyumwa kyake kya katĩ, katika kuma ĩla walikile. Kwoou atialya nusu ya tamu yake ĩla ya mbee. Okay. Ĩsu yo anengiwe contract nĩ Akenya. Ĩla ĩngĩ kĩla makamũnenga, tũkamanya twavika vo. Kwoou asisya yu social contract ĩla Mheshimiwa Ruto wasainie syonthe, vai ĩmwe waaĩanĩsya. Na twasya kĩndũ kĩmwe ona kĩĩmanĩ kĩendete nũndũ ĩkwete kwasya share syo. Nũndũ ĩla kũ ngewa sya share, nĩsyo ila syasainiawa katika social contract isu. Na ĩla mũsumbĩ ũũ naumiw'e kĩvĩlanĩ, Rigathi Gachagua ũnaeleasya ngewa sya shares. Mũnini ya mũsumbĩ. Ĩla ũnaeleasya ngewa sya shares, nĩsyo ila masainiaa katika social contract isu. Kwoou tũikwona kana Mheshimiwa Ruto ve social contract waaĩanĩsya. Na eka Ũkamba. Kũndũ kũla kũngĩ kw'onthe waendaa. Lakini yu tũkakaiwa ngalĩko ya syĩndũ sya kwathana. Nĩasya pengine Mheshimiwa Kalumaita no kĩtha ũndũ nditĩkĩlana na Mheshimiwa Mumo no kĩtha no mweni kũu Jerusaleme. Nũndũ wasisya ĩla Mheshimiwa Ruto nethĩie ground nĩ nthũku. Nĩasya mwai ũthelile. No mwai ũũ, ona syĩndũ ii aminĩie Ilovi. Nĩasya no mwai ũũ. Ĩla ũkũthyũũka athanĩte syĩndũ, anathanie syĩndũ esa kwathana syavati sukulu. Kwoou, na ndĩsĩ kũla kũtũiwe syavati ĩva. Mamwĩtisye machine. Machine, machine. Atwetwe machine, kwatwĩka ĩkũmantha machine ya syavati milioni 1 kwa mũthenya. Anengwe. Nũndũ mendaa ta nyingĩ. Nĩasya ĩla naĩ Embakasi West nĩwokie vakuvĩ mũno na vala ndũaa. Na eka ngũtavye syĩndũ ila ũnanenaa syonthe. Nĩ syĩndũ ũkwĩkala nthĩ ũkasanĩw'a, ũũ nĩ mũndũ ũkwĩtya kĩvĩla, kana nĩ mũsumbĩ kĩvĩlanĩ. Nũndũ ananenaa syĩndũ ũkĩthĩa ona saa ingĩ. Na ũsio ona siona ona maatĩĩa social media, kũu kwĩtawa X, Facebook. Nĩw'o ũsiona na andũ maimwinĩĩa wathi. Nũndũ eathana syĩndũ ũkasanĩw'a ĩ. Syo syĩndũ ii syĩkwathana syuma vaa. Na kĩndũ kya mbee, we nĩ mũsumbĩ, nĩwolwĩte mũsumbĩ akwĩtĩte kĩvĩla. Na twasya amina yu ila ũkwĩta public relations, kana syĩndũ yu ũkwenda kũkomana na andũ. Yu wambĩĩsye delegation. Nasya no yitũ yoka mbee ya katatũ kana ya kana. Kuma mũkutano wa mwiso Ilovi. Ũlwa, ndũkesa kũlwa nũnakomanie na mbaĩ ya Luhya. Ĩĩ. Na atongoi monthe. Kwoou neno itũ ĩnookie ĩtina. Kĩĩmanĩ, etw'ĩka nũkomanĩte namo, nĩkyo nonaa aivangĩĩwa syathĩ. Aivangĩĩa ndambũka ya. Ĩĩ. Lakini kĩla ngũsisya nyie nĩsisya katĩ kala twĩtaa administration na protocols. Nĩasya ona ĩla wĩka introduction, nĩwasya kana ĩla atongoi ma Ũkamba manaendie kwake, nĩasya kũnaiwa, nĩ wa katatũ kana wa kana? Syũ ila manaĩ kwake. No kyumwa kĩno. Ĩĩ, syũ ila manaĩ kwake. Vai dispatch ĩnaumw'a kwa president ya kwasya twĩw'anie kĩna na kĩna na kĩna. Eka kwasya nĩtũkomanie na atongoi ma Ũkamba. Katika ila twĩtaa diplomacy na protocol sya silikalĩ, ĩla wakomana na mũndũ, ĩla wahostiwa nĩ mũndũ, na mwĩw'ana, mwethĩwa na wĩw'ano, asa mũno wĩw'ano wa ũla twĩtaa kwa Kĩsũngũ public interest. Nũndũ ũũ ũnaĩ mũkutano wa andũ manatw'ĩkĩkana kana andũ metw'ĩte tamo atongoi ma Ũkamba. Nĩ faction ya UDA affiliated. Nĩ amwe ma atongoi. Na amwe ma, yu kwasya katika protocol sya kĩsiasa, aa nĩ andũ ala manaendie State House ta atongoi ma mbaĩ ya Mũkamba kwĩtĩsya mbaĩ syĩndũ. Nũndũ ala angĩ nengĩ ti amwe nĩ masinga mai ngalĩko ĩno ĩngĩ ya opposition. Kwoou, aa nĩmo tũtonya kwasya atongoi ala ma Ũkamba, yes, ma representĩte silikalĩ, na ala mekwasya nĩmo mekwĩtĩsya Akamba syĩndũ silikalĩnĩ. Yes. Kwoou ĩla kweethĩwa protocol ta isu na andũ mekala nthĩ, kwoou yu andũ aa mana representia interest sya mbaĩ ya Mũkamba. Na ethĩwa manethiwe na wĩw'ano na Mheshimiwa Ruto ta mũsumbĩ, na syĩndũ isu iũtona bilioni 5 kana o kĩla mekũweta manaiw'anie, protocol syasya manengane statement ĩmwe joint, joint statement, kana ĩkwatanĩte. Na vala meũnengania statement isu makethĩwa na mũsumbĩ makasya, ũũ nĩw'o tweew'ana na mbaĩ ya Mũkamba twasya ũna na ũna na ũna na ũna na ũna. Katika silikalĩ ũtekwatĩte statement ta ĩsu na syĩndũ ikaandĩkwa. Asa nĩ mwene kwathana. Asa nũndũ nĩ masinga. Mwene kwathana nĩ mũsumbĩ. Ona ũla wasisya ona ĩla mũsumbĩ, ta yu mũsumbĩ ĩla witũ waendie America, ĩla waĩ kwa Biden. Yes. Wonaa maumĩla melĩ. Joint statement. Ĩĩ, wonaa maumĩla melĩ, ũũ akailĩĩlwa kamesa kake vaa, ũũ ũngĩ akailĩĩlwa kamesa kake vaa, na kĩla mũndũ ayĩkĩwa kĩvendela kya nthĩ yake. Na ĩndĩ maineena ũndũ meew'ana. Kwoou katika syĩndũ twĩtaa public interest, as long as kana kũtw'ĩka syĩndũ ii inetangaswa nĩ mũsumbĩ mwene kana timu yake ya communication, inanenganiwe na, inaneeniwe na andũ ala manaĩ nthĩnĩ mesanĩ, ala manatw'ĩkaa manathiwe. Isu nĩ ila twĩtaa kwa Kĩsũngũ hot air. Nĩw'o weewie Supreme Court yasya hot air. Hot air. Kũu vaa vai kĩndũ, eka hot air. Kidogo, kidogo nani. No, nĩ wa kĩla ĩkũlyo ĩsu nendaa ũkũlya next. Na nĩngwĩkũlya yĩngĩ nesa. Ĩndĩ tũtanamba ũkũlya ĩkũlyo ĩsu, wĩ ũnambĩa Kenya kana vai kĩndũ kyeesa iki. Kũu vaa Ũkamba no ũkwate kyalo mumo ĩana kwa ĩana kana vai kĩndũ Eka twambĩe, kya vata, kya maana. Eka tũikaende vaasa. Oyu tũkĩte vaa, twesĩla ũsĩ ũũ kĩaonĩ kĩĩ kya Land ya Mau. Contractor ũla wakaa lelũ wa Masakũ, ũũ dual carriageway. Kuma Mheshimiwa Ruto alika, kweekiwa ata? Contractor ũsu ndaaoneka site. Na kũvika ona yu twĩsĩlaa kando. Na ĩsu nĩyo ũtonya kwasya corridor ya ũlika Ũkamba. Nũndũ corridor ya ũlika Ũkamba yĩva kaunti syonthe sya Ũkamba. Nĩ lelũ wa highway. Contractor ũsu ona waumie site na ndesĩkĩe va, ona ndaatia machine ona ĩmwe. Kũvika ona ũmũnthĩ, tũyĩsĩ fate ya contractor ũsu nĩ wĩva. Ketha matonya ũtia corridor ĩla ĩkuaa syĩndũ kuma Mombasa, Kenya yonthe, corridor lelũ ũla wĩsĩlasya malĩ yonthe yũkĩte Kenya, na ĩla yumĩte Kenya, corridor nĩ ĩsu, ketha matonya ũtia contract ta ĩsu. Mesa kũi kũmantha lelũ wĩ Malindi. Na mesa wĩkĩĩa mbesa ndĩ, ketha ũwa contractor. Na lelũ waĩ wathelile. Lelũ waĩ wathelile technically. Lakini vala mookie, mookie ũlikĩlĩĩla na matiĩla, vai kĩndũ kyaaĩkwa. Na asila ĩngĩ twekalaa vaa nĩtũũlikana twĩkala vaa ĩkũmbĩnĩ. Senator Maanzo akaelesya ũndũ wendie kwĩkya mbesa sya Thwake Dam. Akatw'ĩka mang'ang'anie, mang'ang'anie akasya isumie. Syaumaa kwa kũneena na kwa kwathwa. Nĩasya Thwake Dam nĩ mũulũĩ kĩvindu. Minister wa kĩvua na Senate. Twende vaa Konza City. Twĩawa, kwa ndĩtavw'a andũ student ila iũsomea Virtual University nĩ siana nao, i student nao. The Haste University. Kuma Konza City ĩla Kibaki waumie, na nĩ aibu mũno kũtw'ĩka Mũsumbĩ Kenyatta anakũnie myaka 10. O twonaa tũtinga tũyĩka. Kĩndũ kĩla kyakĩtwe vu no ovisi. Ovisi ila sya ĩ Konza Technopolis. Kũu ila tũkwasya project ila tũtonya kwasya sya kũkĩlya mbaĩ ya Mũkamba, kuma Mheshimiwa Ruto alika, syonthe nĩsyaũngamie. Ila syaendee, ona eka ila syĩkwambĩĩwa. Yes. Eka ila syĩkwatha na syĩkwambĩĩwa. Ila syaendee, syaũngamĩile vala syaĩ. Na iw'o ngwasya, tũtonesa ũi vaasa, twambe ũsisya kĩao kĩĩ. Wĩminĩe, kya Land ya Mau. Kwoou nĩasya kĩla twekwete kũneena vaa. Nĩ kĩndũ kya ajabu mũno kwona Mheshimiwa Ruto aendee na kwathana syĩndũ ila wathanie itaaĩkwa na taavuũsya. Okay. Na iw'o ngwasya yu ta yu twa ii syonthe ũkwĩka na kĩla vandũ kũia kwathana. Na iw'o ũkĩona ataalamu maikũlany'a ĩ, we mũndũ ũũ nĩ mũsumbĩ, kana mũndũ ũkwete ĩtya kĩvĩla? Nũndũ kĩũmanyĩka naĩ nĩ kyaũ? Aya, kura syake maendeleo, nĩtũvika vau. Mbĩtĩkĩlye twĩko. Nũndũ Kalimaita pia ena rejoinder kidogo, na kwĩ nayo, eka tũke kwake. Aye, ndiye, nũndũ nĩnĩsĩ esũngĩanĩsya ĩmwe, o kaindo kanini tu. O kanini. O kanini tu wambĩtĩkĩlye kwandaĩa. Yes. Kĩla ngwenda weta nĩ kĩu kya atongoi asu manaendie kwona president. Woni wakwa nĩ atongoi ma section fulani. Nũndũ ĩla twonie mũsumbĩ aithi Mount Kenya, nũkomanie nginya ma governors, ona ala mate ma ngalĩko yake, na atongoi angĩ ma, ĩla ũnaendaa Western. Lakini namba ũka Ũkamba ndamboka nengĩ. Ndiasya asu maendie, nĩwĩsĩ waweta wasya nũendie ku na no ta vena mũvango wa nũnũũka Ũkamba. Kũu vakatw'ĩka vetengemea asu meoka. Yu tũyatĩmanya kana vena mũvango wa ete ma governors onthe ma Ũkamba, ona pengine MPs, kana pengine ona nũtonya kwĩtwa maybe your leaders, o ala angĩ wĩse kwĩthĩa, netha nũnũ mean business na kwenda Ũkamba, nũndũ wa kwĩthĩwa, wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ andũ onthe nĩ maku, ngewa ya kũtw'ĩka nũkũvathũla andũ, ti ũseo. Kwoou maybe nĩona nongelele vau. Kalimaita endeea, ndakũlĩtye kũlya lengĩ. Ũtakũlĩtye, na nĩenda ũsũngĩa atumĩa ongetee vaa ma Wiper, nũndũ Aiye, nye ndio wa Wiper. Monthe nĩ wa Wiper no yo. Ninye wa Wiper. Ninye wa Wiper. Ũrĩ mũtaalamu. Nĩguo ũcio ũtwaĩte kĩvunga lĩmwe, lakini nĩngũma handũ me ũmangalĩsi nũndũ kyama kya Wiper kĩo tũkĩsĩ. Na nĩ pole mũno, mheshimiwa, nũndũ ũnaĩ majority leader wa Kenya yonthe vyũ, lakini kyama kya Wiper kyalea kwona ũu, kĩnakumya majority leader wĩ mũtongo, nyie nĩngwĩsĩ wĩ mũtongo. Yaani, ũngamĩe ma MCA ma Kenya monthe, County Assembly ya Makueni, ona ndinona privilege ĩsu ĩnengetwe nĩ Kenyans ũmaũngamĩe, ũnaumw'a. Ngi kĩu nĩendaa ũkwĩa, kĩu nĩkyo kĩtawa kyama kya Wiper kya kũnũ vandũ. Kĩkaa ũu. Sya kyama twamboeka na onasyo. Isi sya kyama, isi maendeleo. Isi maendeleo. Kĩkaa ũu, na ĩtũ kĩtumi nakĩtiia, ndikakĩsyokea. Nĩendaa ũkwĩa ũu. Kĩndũ kya mbee, nĩnĩthũkũmĩte na county government. Na kĩndũ kĩo kĩla twaĩle kwĩthĩa tũkũĩa. Nonie Kenya yatiliwa, yanzĩo yatiliwa mbesa nĩ America, andũ manthĩa kũĩa mana. The same cry no ĩvaa Kenya. Ila counties, encouragement ila tũendee na kũtavya counties sitũ, mũno mũno ti kwĩkwatya national government. Kĩla maĩle kwĩthĩa tũũneenanĩsya na mheshimiwa, nũndũ wĩ katika county assembly, legislation ila mwaĩle kwĩthĩa mũkwĩka na mũneenany'a na ngavana waku, nũndũ mũkwĩthĩa mũkũ increase your own source revenue. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa our counties can be self sustaining, can be independent. Saa syonthe tio kwĩkala mũtengemeete national government 10 years down the line katika devolution. Kwoou kĩu nĩ kĩndũ ngwendaa weta, nĩ kana andũ maitũ ĩthe kwĩthĩa nĩmamanya. Number two, kĩndũ kĩla kĩngwenda ũmũtavya, silikalĩ nĩ andũ maitũ na atumĩa nĩmathũkũmĩte na silikalĩ ndĩsĩ maelea kũelesya andũ nĩkĩ. National government ĩthũkũmaa maũndũ mayo tofauti mũno, ti ũndũ tũkwĩkwatya. Wenda ũmbĩa KeRRA kuma 2022 kũkovika today, kĩla mwaka ndinenganae lelũ. Ũndũ mbesa isu sya KeRRA syumaa va? KeRRA is a parastatal owned by the national government. Kĩla mwaka KeRRA, kĩla county nĩkũkwata lelũ worthy over 300 million. Isu nĩ wĩa wa silikalĩ. Kĩla mwaka vena lelũ sithũkũmawa nĩ KURA. Isu nĩ mbesa sya national government. Ithũkũmaa, syathũkũma katika counties. Katika county government, nĩmanengawe mbesa nĩ nyamũ yĩtawa Kenya Roads Board, Kenya, KRB Roads. Isu nĩ grant ĩthĩaa yumĩte katika national government. Ĩla mũkwasya silikalĩ ndĩthũkũmĩte, mũtumĩa wĩ analyst mũseo, lakini suoni isu nĩ kyaũ kĩũvũvwanisye. Yaani syĩndũ imwe ndũsyona. Ũguo nĩwĩsĩ wĩ Waĩle kwĩthĩwa kwona syĩndũ imwe kana wĩse kwĩthĩa nũũtavya Kenyans nesa. Okay, okay. Na bado ndinezomina, ve syĩndũ ngwenda ũmatavya. Kwa mĩtũkĩ. Issue ĩno ya ma MC, maheshimiwa manaendie katika State House. It is in order. Last week, Ruto nũnakomanie na governors sya Mount Kenya. Sya Central Mount Kenya, akomana na ma CS, akomana na ma PS, na akomana na members of parliament. Na kwĩ mũndũ ũnookĩlya wasya, ĩ lazima nakomaniwe namo. Nĩtwakwatĩanĩa, yu vaa kwitũ, lazima anakomanie na Kenya Kwanza na affiliated parties ila siũtetheesya silikalĩ kana broad based. Nĩmo manakomanĩte vau. Manakomanĩte andũ angĩ. Kũu kwitũ akomanie pia na the leaders ya broad based government. Nũkomanie na ma CS, akomana na ma PS, na akomana na members of parliament. Ona kwĩ andũ appointed menathi, Kwĩna ma chairman ma parastatals, mainathi na ma board members. Na asu nĩmo maendie na metwa mbee, nĩ kana wĩse kwĩthĩa, nĩwasĩ nĩmwĩsĩ kana kyalo, mũsumbĩ nũkwĩthĩa akoka Kitui, Mashujaa Day, nũtangazĩte. Na wenda ũmanya kana nũkũka, nũthi ũmanya kana wathi kwa county commission. Kyatawa Homa Bay. Etela, mwei wa 10. Homa Bay nĩ Madaraka. Madaraka nĩyo kĩnaũkaa, Madaraka nĩyo manaũkaa Kitui. Lakini wesa kwĩthĩa no infrastructure yaitũ ya Kitui, no ũndũ wa thĩna ũno wa county. Kwĩsa kwĩthĩa ona Light Stadium, playing grounds ici syatwaiwe katika devolved units, lakini Kitui ona meweza kwaka stadium. Yu nĩ ndima kwenda kwakiwa nĩ national government. Wathi katika stadium nĩyanzĩie. Wathi katika county commissioner's office, nĩmanzĩie kwaka state lodge already in preparation to that particular visit. Na government ĩkoka Kitui for one week. Na akethĩa cooperate avu, aithi Makueni, aithi Masaku, na aithi Kitui. Kwondũ wa kĩtumi kĩu, ndikwenda tũlalamĩke, ala maendie, mangavana matiwe nĩkĩ, sijui what. Ĩvinda ya governors ĩtevika, maketwa. Mũsumbĩ ĩtwa broad based government nũvingũĩte nzĩa isu. Mangavana ala makwenda ũthũkũma nake. Na ũseo ũla wĩvo mangavana monthe ma Ũkamba, vai mũndũ ũnesa kwasya ndeũthũkũma na Mheshimiwa Ruto. Nĩnĩmwonete akũka Masaku, akathi Makueni, na no ũkĩte Kitui. Na ena mũvango mũseo nĩ kwondũ wa Kitui. Okay. Nĩ kwondũ wa Ũkamba. Thank you. Asante. Ve kĩndũ ngwendaa tũneene, na nũndũ nĩwe waminũkĩlĩlya. Mbĩtĩkĩlyo nũko kwaku, nĩ kenda tũthi in that order, nĩ tayari. O kawaida. Ĩĩ, nĩ sawa. Twĩneenea ĩũlũ wa ĩlembeta ya Ũkamba na maendeeo. Na nũlilikana Rigathi Gachagua ayuma kĩvĩlanĩ. Ũla watwaie mũswada nĩ Mũkamba, Mheshimiwa Mwengi Mutuse. Na andũ aingĩ methaa na Akamba nĩnoonie maneena mũno kavinda kau ĩũlũ wa kĩu, na kĩu kyeekĩkaa kyavĩtũka. Ikyavĩtũka nĩmambĩĩe ũkũlya kethĩwa Mũkamba nĩwe watwaie mũswada ũyũ wa kũtetheesya silikalĩ kũvetanga DP, Rigathi Gachagua ex DP, Ũkamba waĩle kwĩtha ũtethekete vanene kumana na maybe ĩtambya ĩsu. Na twĩ o vau, twĩneene ĩũlũ wa development ila siendee sya siasa, yu maũndũ ala maendee ma siasa, nĩmwaweta ĩũlũ wa Luhya leaders manakomanie na president, nĩtũnamonie, na nthĩnĩ wa kĩkalo kĩu nĩmanethĩiwe mũno maitetea ĩũlũ wa andũ moo, mũno mũno ala maaĩtye wĩa ĩvindanĩ ĩla ya Gen Z, ĩla molikana na Nakhumicha, nũnatũngiwe silikalĩnĩ. Ũyũ ũnakũanĩw'e kuma health to environment, etawa Barasa. Debra Barasa. Wesa ĩthĩa insiders ma ũmbano ũsu nĩmanawetie nesa kana mo nĩmanaũngamie na ĩvĩndĩ ya mũongo kũtetea andũ moo. Yu tũisyoka vaa kwitũ Ũkamba, CS Malonza, nũmwĩsĩ nĩ mũnyanya kuma kauntinĩ ya Kitui, aĩ CS, ĩndĩ ĩthoka ĩla yavalũkĩla andũ ĩvinda ya maandamano ma Gen Z nĩyamũvalũkĩle na avutwa. Na kũvikĩa ũmũnthĩ, ndanesa ũkwata anything in this government. Yu twĩneenea ĩũlũ wa maendeeo na atongoi ala maitũ twĩ namo silikalĩnĩ, Mheshimiwa Kalumaita. Nũkwona atongoi ano twĩ namo mena ũtonyi wa kũ lobby for development, ethĩwa mayamba kwamba lobby for appointments? Kwa ngelekany'o, yu nĩtũnonie ma PS. Ĩvinda ĩyo, ningĩ twasya tĩsĩke silikalĩ ya broad based. Yes. Nĩtũnonie. Na aingĩ manaendie kwa Raila Odinga, Mheshimiwa Raila Odinga. Ũkamba tũinakwata ũmwe. Vanekiwe kwa Mheshimiwa Terry, auma devolution, atwaĩwa nzambi sya ndeke. Na yu atongoi aa twĩ namo, Mheshimiwa Kalumaita, from where you sit. Ethĩwa nanengane ngelekany'o ya Luhya, nĩkwatĩ nĩmwangelewa, nanengane ngelekany'o ya Luhya leaders, nĩ kenda andũ maelewe kĩla ngwenda ũkũlya ĩũlũ wa mo kũtetea andũ moo. Lakini vaa kwitũ Ũkamba, kwanza kũna inene nthĩnĩ wa ĩ faction ya Kenya Kwanza, vaa Ũkamba, Kitui nĩtũnonie UDA, ngalĩko ya Mheshimiwa Malonza, ngalĩko ya Mheshimiwa Mbai, kwĩna mĩanĩko. Asu nĩmo tũikwetye ta Ũkamba ma lobby for development. Nĩwĩsĩ nĩ mũvea mũno, ĩkũlyo yĩu nĩ ĩseo mũno vyũ, na kĩndũ kĩla ngwenda ũtavya Akamba maitũ no kĩndũ kĩmwe. Twĩthĩĩtwe over time twĩsĩ kana atĩ mũndũ ũmwe waitũ atalikĩte vandũ atĩ twĩtetheka. Na nĩvo vookie na syĩndũ imwe syĩtawa sya kingpin. Mũkwĩthĩa yu veta vena kingpin wa mbaĩ ya Mũkamba, ũkwĩthĩa atalikĩte silikalĩnĩ. Kwa ngelekany'o ta kũu kwitũ, ũkwĩthĩa yu ta SKM atalikĩte silikalĩnĩ, twonekana ta tũtanaĩsa silikalĩnĩ. Kĩu nenda kwĩa andũ maitũ kana mĩthenya nĩ mĩthelu na Kenya nĩ ĩsenzisye. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda andũ maitũ methĩwe mesĩ, na nũndũ mũtaalamu e vano, ti lazima silikalĩ ĩthũkũme kĩlungu kĩna nĩkwĩthĩa nĩvaappointiwe mũndũ. Ũu nĩw'o ngwenda twanzĩe. Ti lazima twĩthĩe na CS nĩ kana tũthũkũmwe nĩ silikalĩ ya Ruto. Kũu nĩenda kwĩthĩa andũ maitũ methĩe mesĩ ũu nũndũ twĩ na mbaĩ 44 na ma CS nĩ 22. Kwoou ĩmini ti kĩla mbaĩ ĩkakwata, ĩkwata CS. Ĩkwataa CS. Twĩ very lucky Akamba tũnakwatĩte ma CS elĩ. Na nũndũ wa Gen Z na syĩndũ sya mũthemba ũsu, one of us, Malonza, anamba kũvetangwa. Kĩla ngwendaa kũmĩĩsya Akamba maitũ nĩ kana ona kũtw'ĩka Malonza nĩwavetangiwe, ndaavetwa e weka, mavetiwe na ma CS angĩ. Na ti onthe matũnge. Ti onthe matũnge. Twĩ na Linturi, ndaasyoka mbungeni. Kwa hiyo Machongu ndaasyoka, I mean, ndaasyoka katika, ndaapoindwa anyway. Serikalini. Ndaasyoka silikalini. Twĩ na Machongu bado ndanasyoka silikalini. Ala masyokete nĩasya nĩ 12. Au kũu ve angĩ 10 mekũya nza. Na kĩndũ kĩla nĩsĩ, Mheshimiwa Ruto, ũndũ nĩmwĩsĩ, ndalea kwĩkĩa Penina vandũ. Kĩu nĩkyo ndonya kwĩthĩa. Ũsu nĩw'o wĩkwatyo ũla twĩ naw'o. Number two, kĩu kĩtanamba kwĩkwa, nayo atongoi ala twĩ namo no twĩtĩkĩlye tũmatũmĩe. Na tũma trust. Twatongoesw'a nĩ CS waitũ Mũtua, na makwatane na PS Mweke, na makwatane na PS Terry. Nĩtwĩthĩe na imani kana twĩ na economic blueprint, twasainie social contract na Ruto na silikalĩ yake. Na ithyĩ twĩkethĩa na maũndũ mengĩ ĩvinda ya kũmaka mũtiani, Akamba, mwĩkethĩa na wasiwasi, ona mwekai ũlalamĩka mana, ona mũtumĩa ũno ndakese ũmũsie mwanzĩe kwona ĩtavate kĩndũ kĩtanesa kwĩkwa. Tweteelei 2027 tyo yũkĩte, ũka tũkasisya ĩ Kitui twaisye ata? Nĩlavya mũno andũ makwasya ti kũthũkũme, nao nĩnaĩ Kitui affordable housing, ĩ second floor, nyũmba 200 monthe, nĩ mbake. 200. Aya, na ũyu na Kemri. That is Kitui. Vaa kwenda Njuka, nĩ mbake. Yeah, Vaa nini, vaa Machakos, nĩsyanthĩiwe. Makueni the same. Yu Kitui nĩmeũthi kwaka Mwingĩ na Mũtomo. Na iwanza already na mbesa sivo. So, atongoi ĩno makwasya, vai kĩndũ Ruto weka. Na ĩno nĩ building mbake teno ĩna floors. Ve athũkũmi maandĩkĩtwe mbee wa 500 meũthũkũma makwosa mũsala. Na bado veũtw'ĩka. Yu andũ maitũ nĩngwenda kũmũthuthya. Mwĩka criticize for the sake ya kũ criticize. Ethĩa kĩndũ nĩ kĩke, asyai nĩ kĩkĩtwe kĩna, lakini kĩna ti kĩke. Lakini kũũngama vaa wasya ĩ, kwĩ kũndũ kũthũkũme, nao nyie nĩnaĩ ĩpande ya Western, kũu kuwa Nyanza. Kwĩna, yu, o yu, ĩla ũwie 5 billion isu inenganiwe State House, 2.2 ĩ katika last mile connection, katika electrification. Na isu syũkĩtwe katika constituency situ. Kũu aũme, no kũvoeswa mũvoeswe. Mũvoeswe nĩ mũkwĩsa kwĩw'a ũsu. Asante. Sawa. Kalumaita ineena, mwĩna mwĩne mwene na ũsimaili mũno. Nĩnaelesya ĩũlũ wa ĩkũlyo ĩsu, na Kalumaita nĩwasũngĩa. Ĩ, vyũ. Yeah, but Asya asũngĩa. Asũngĩa vyũ, nĩvaĩle kũsũngĩa. Nasũngĩa nesa mũmbĩa nasũngĩa. Naweta maũndũ maingĩ mũno Kyalo. Naweta ĩũlũ wa impeachment ya Gachagua, naweta Luhya leaders. Na nĩkwatie point yakwa yavika nesa. Vyũ. Na yĩvika nesa, Mheshimiwa atwĩa ti nginya ũketha na appointments nĩ kenda ũkathũkũmwa. Okay, Ũkamba twĩ na appointments nini? From where you sit now, ala atongoi ala twĩ namo mekĩte ata na mena ũtonyi ethĩwa maybe aa ma Luhya manatetea andũ moo, maitũ mo nĩmeũtetea andũ moo ĩ kana mo nĩmo mekwenda amwe, nũndũ panaĩ na allegations vau ĩtina sya kana ve amwe me silikalĩnĩ masukumĩaa Malonza avetwe. Sawa. Nthĩnĩ wa silikalĩ. Atanasũngĩa ve kĩndũ ngwendaa weta vau, kaa kamũtuse ka impeachment. In seconds. Seconds. Temu yaku ya Nĩasya impeachment ĩla Mutuse watwaie mbungeni, it had nothing to do with Akamba. Yaĩ wĩa wake ũla waĩle ũthũkũma katika mbunge, ta legislator. Twĩ kĩndũ twaĩle kwĩ, ona ũkanengane motion, ona ũkanengane impeachment motion katika mbunge, na yalea kũsekondwa nĩ mũndũ. Ĩsu ti motion. Okay. So, ũla wa second, nake tũyanzĩa kwasya, nake aĩkwa kĩna, ala masapotie mekwa kĩna, ũndũ nao no ĩsapotiwe, ala makũnie kura mekwa kĩna. So, twenda kũelesya Akamba maitũ, twĩkombĩsye Mutuse kĩndũ kya mana. Mutuse eka legislative wĩa wake ũla wanyuviwe na andũ ma Kibwezi, athũkũme kũya, maendeeo ala tũũneenea, na ala me katika economic blueprint, na nĩmaũkĩte kuma Makueni mũtumĩa ũla umĩte. Asante. Nĩwĩsĩ ũmũnthĩ ĩkũmbĩ nĩ ĩseo mũno. Ũmũnthĩ nĩw'e ĩkũmbĩ. Yaani, ĩla wĩw'aa atĩ vandũ kata ve thayũ. Na nĩwĩkie nesa wete mheshimiwa mũnyanya wa Kalumaita. Nũndũ nĩw'a aĩte akimĩte ikuthu. Akesĩla kyandanĩ, lakini nengĩ nũkumĩlĩĩla o vandũ. Na nũseo kũtetea o kĩla wĩ nakyo, o na kĩo kĩthũku kana kĩo kĩseo. Nĩenda ũvika kwambĩa vaa kwaweta kwa Mheshimiwa Mwengi wa Mũtuse. Mheshimiwa Mwengi wa Mũtuse nĩ wa kũya Kibwezi, kũya kwitũ Makueni. Na oyu o mĩtũkĩ ĩla kũsakũanawa ivĩla ii sya chairman sya budget, we nĩwaneenie o na kamemenĩ asya, "Mũsumbĩ nũndavisye kana ninye ngwĩthwa nĩ chairman wa budget." Right? Nũndũ wa kĩla kĩngĩ weeteelwe no ta kya MUA. Ĩndĩ ĩla kĩnavĩtũkie ndinaiwe nĩanenge kamemenĩ. Kũu ti ngewa ya kũtw'ĩka Mũtuse aetie impeachment motion oou, vai ndeto. Mũtuse nĩ member wa budget committee. Vai ndeto. Nĩ member. Awetie member na ĩ member oyu. Pena clip. Pena clip yĩvo. Nĩsĩ ũwetete. Akasya ĩ, eteelai ũnĩ mũkeew'a ata. Ũndũ ũseo, aisye vena kĩndũ kĩseo. Vena kĩndũ kĩseo kyũkĩte. Nũkwĩw'a, kwoou nĩwawetete kana chairman, na kũya mũsyĩ no ũwete, nengĩ nũwetete, akasya ve kĩndũ kĩseo kyũkĩte ũnĩ, na nĩwaminie ũtavya andũ kana akethwe chairman wa budget. Ti sawa sawa. Yu kũu twaweta issue ya appointment. Mulwa, Daktari Mulwa, oyu anekĩte interview ya PS. Na navikia vandũ va kũtw'ĩka yu nĩ kana ĩla tũkwĩta ĩla broad based government, no nũndũ Kĩkamba ũndũ yĩtawa, nũndũ ti ta ngũmĩlewa Kĩkamba ũndũ yĩtawa. Serikali ya ũmwe. Kĩkamba nĩ kana wĩthĩe mwene nthĩ nĩwaelewa. Serikali broad based, ndiĩsĩ. Ũndũ tũtavya Kalumaita nũndũ nĩ wayo. Yu serikali ya mũkate. Nũngwasya ĩ. Yu Doctor Mulwa nũnekĩte interview. Na tinaĩ na wĩkwatyo kana at least, nĩwĩsĩ ũla tũkwasya onthe mayĩanĩa kũtw'ĩka me PS na CS. Lakini nyũmba ya asa yĩ mawĩkalo maingĩ. Nũkwĩw'a? Tuona maambassador, tuona mawĩa angĩ manene na kyaũ. Mũkamba analikile va? Ka information. Mũkamba analikile va katika kĩndũ kĩu? Nĩwĩsĩ ĩla tũkũweta katika issue ya appointment na broad based. Broad based ĩno yĩendete kwa ODM na Kenya Kwanza. Ala manaremainie kwĩthwa vo no ala manaĩ vo. Ndavya Mũkamba ũla ũngĩ ũnalikile nũũ ona ovisinĩ wa kũtuta. Eka Chepukisi ũnalikile va, ve na ĩtumbĩ. Right? Nake Chepukisi no mwĩsĩ nĩ wa somersault na syĩndũ sya mũthemba ũsu. Kũu nĩvo ngwasya ĩ, yu vai mũndũ tũnesa kwona ayũka ũlika vaaye broad based government. Ana wĩsĩ mũsumbĩ, ngĩneena ngĩtavya Akamba. Na eka ngũtavye, nũndũ nakwĩa Kalumaita mheshimiwa ndeĩla kũũ, ĩla Mũkamba ũnũkwosa simũ akũne vaaya, ethukĩĩsye. Nũndũ nĩnĩsĩ andũ ala tũneena namo nĩ very informed. Nĩ participation ĩno nĩ nzeo, nĩw'o nasya wiki watwete ũla ũkwatĩĩe mũsumbĩ Ruto vaa Kalumaita. Na nũkũnĩte wĩa mũseo. In fact, nĩwĩkĩte bidii nũndũ oyu nĩmũmakĩe nesa vaa ũmũnthĩ. Kũu nĩw'o ngwasya ĩ, yu watata ũsisya katika those appointments. Tũnakũnie naĩ. Impeachment ya Gachagua ya Mwengi Mutuse yaĩ mbange. Nĩw'o woonie vavikia vandũ ĩkũlwa makũlyo, achanganyikiwa, aweta syĩndũ sya with us, with us, with us. So nĩw'o ngwasya ĩ, nĩtwaĩle o kũĩvwa nũndũ wa kĩndũ o kĩu kĩneekĩkie. But that's not lost. Nĩendaa nĩwete kana ĩla mũsumbĩ ũnatembeie kũya Africa, ena Mheshimiwa Raila, nĩmwĩsĩ nĩmanatũmĩiwe mbesa. Na vaina nzĩa ĩngĩ eka Mheshimiwa Ruto kũĩva Raila, kũmũlikya vaa na kũete andũ make ma ODM. O ũla Raila mũsumbĩ tũmwĩsĩ wamwĩtaa mũganga, mũchawi. Eka ngũtavye ũchawi ũla wĩsaa ona vaa yu silikalĩnĩ ĩno, yu mũkesa ũtũtũngĩa ndaĩa baadaye. Oyu Doctor Stephen Kalonzo Musyoka anaseũvasya syĩndũ sya Sudan, vala Raila ũtwaiwe. Nĩ kana, nũndũ kĩndũ kyu kĩnakwatiwe nesa nĩ Kalonzo, lakini nũndũ wa kwĩthwa mũsumbĩ nũtũmĩnie kĩakamba, ndikwona ve kĩndũ kĩkũendeea. Right? Na ngĩkyoka o vaa ndanamba kũlwa vaa kwa Mheshimiwa Kalumaita, nakwa tũnatũani nake Wiper, na Wiper chama iko imara ungu wa Doctor Stephen Kalonzo. Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka, chama iko imara. Kwoou no ũseo, nũndũ no nĩsĩ Kalumaita twĩvika 2027, koko twĩthwa twonake. Aya, yu kũu syĩndũ ila ngwendaa kũweta, very key. Nĩ kana wĩweta very key, kũu atongoi ala twĩ namo, kwa woni waku nũkwona ta mena ũtonyi. Nĩwaweta ĩũlũ wa appointments. Nyie ndikwona ta mena ũtonyi. Wa kũlobby for development. Nyie ndikwona, nũndũ keka mena ũtonyi, metha manalobbyie. At least o ala maneekie interview, tikona ma succeed. Lakini instead, tiinona anything. Nĩnakwĩa ĩla ũnona, waweta nesa Erastus. Ĩla president ũnaĩ kũya mathikonĩ, ndiĩsĩ vanaĩ Western. Andũ manatha twenda Nakhumicha. Immediately after the nini, after president wa kũandĩka andũ, Nakhumicha ndanengiwe wĩa. Ndavya vaa Ũkamba ĩ, ala maendie mea president ĩ, twĩenda ũtũnenge andũ, twĩnĩw'a wasya. Twĩkĩtwa kwĩw'a mawasya me kĩvathũkany'o, mawasya matewete woni wa Kamba, mawasya pengine mekwĩyendea mo ene, na ũtĩsa kwĩthĩa Ũkamba oyu ti ũneena, ũendee na eka nasye kana president, of course, nĩwe mwene nthĩ, na nĩ mũthokye Ũkamba. Nĩ kana nongi oke atũtavye kĩla ũnũtũtavya, atũetee kĩla ũnũtũetee, nũndũ oyu twĩona maendeeo kana syĩndũ mbingĩ tangible siendete katika vae ũkanganĩ, vae Lake Victoria. Kwoou nĩyo ngwasya atongoi ala twĩ namo, oyu ala manaendie vaya, nĩmekwenda kũnewa boost ya kwongelelwa atongoi angĩ matũtetheesye. Asante. Mwindi namba kũka kwaku. Mbĩtĩkĩlye, nĩũnenge ndatĩka ĩmwe. Ona nĩenda, Mwindi atanalika nũndũ. Ĩĩ, atanalika, nenge kĩtumi no nenge mwana. Nĩenda atĩ, nĩenda ũtavya mheshimiwa, nĩmũnengete ndaĩa mũno nũndũ nũsavĩte first assembly, second assembly twasavu nake wĩ katika third. Na mheshimiwa nĩkwĩkwatisye ĩvinda ĩseo. Next time, yu ambata vulu, na no, ona vu ũvikie no ũtw'ĩke senator kana o governor kana o MP. Nĩenda kwasya ũũ, Doctor Mulwa nũnanengiwe wĩa nĩ silikalĩ. Oyu Doctor Mulwa. Kwa Ministry ya Health. Katika Ministry ya Health. Ũsu nĩ wĩa ũla ũsomee nesa. Ti lazima ũtw'ĩkĩthye PS. Nasya mbaĩ Kenya nĩ 44. Na kĩla mũndũ atw'ĩka PS na ndatw'ĩka CS. Okay, kĩu nũwete. Number two, kĩndũ kĩla ngwĩw'a, woo ũla ngwĩw'a mheshimiwa naw'o mũno, na kĩndũ kĩla ngwĩw'a kĩũmũya ngoo, kiongozi wake yu, SKM. Yu ndũkwona Raila nũtũmiwe kũla Sudan. Raila nĩ mũndũ wĩthĩaa esĩ siasa mũno vyũ. Na ĩla Akamba na mũtongoi waitũ ũla ũtũtongoesye, tũmũnengete ndaĩa vyũ, ĩla ũkamanya nyamũ yĩtawa timing, no ũkatethya Akamba. Raila anaũkie vaa na asisya ethĩa Kalonzo nĩwe key mũno, na no akũlye wĩa wa diplomacy, no ũthũkũmĩte ma foreign affairs mũno. Amũtangĩla, athi ũkũlya kĩvĩla kya AU. O mwana witũ ailyĩ o vaa no asyaisye, athi akũlya kĩvĩla kya AU, anavalũka. Asyoka o ĩngĩ vekũ, vaa no, aũkethĩa ati ndinakwata. Nũndũ endee na ũmanthĩa andũ make, na endee na kwĩmanthĩa mwene ta mũndũ. Aũka o vaa no tũkilĩtye o vaa, mwana witũ akilĩtye o vaa no, aũka amũtangĩla ĩngĩ, asaine MOU. Ovomĩtwe, na vetetwe. Ingĩ twĩneenaa sitio language ila tũneenaa kũu kwitũ Ũkamba. Lakini nũthũku mũno vyũ ũtongoesye mbaĩ kũmĩlikya iĩmanĩ na makuthunĩ ala mũtumĩa ũla ũkũweta. Raila anaumie o AU. No mwene nesa umĩte esĩle vaa ndeke, nĩaũkĩte Holland vaa no. Naĩ mwene yu mũnene mwana waitũ aile kwĩthĩa kamwanya nĩku nĩwona alikie tene asaine MOU na mũsumbĩ. Raila akũka akethĩa silikalĩ yavomiwe, lakini nũndũ wa kwĩthĩa syĩndũ sya mũthemba ũsu, kũu nĩyo ngũkwĩa, nĩmomĩĩsye, nũndũ nĩmo mĩũngũ ĩlike mwĩĩ. Nũndũ kiongozi wenyu ũla mũkwenda alika vandũ nĩ kana kũtw'ĩkĩke, ai yu twĩ silikalĩnĩ. Mwĩtongoesw'a nĩ CS Mutua na PS Mweke na Ateri na Kalumaita no, na tũkwete maendeeo Kambanĩ. Mataetetwe nĩ, ethĩwa mataetetwe nĩ SKM mwĩmeta maendeeo, nĩmũkwĩkala vau inyw'ĩ mũno, lakini andũ maitũ tũmathũkũma. Thank you. Asante. Nĩũnengete ndatĩka ĩmwe na wavĩtya. Ete navĩta, lakini pole. Mwĩthĩ mwathani waku. Lakini affordable house Makueni yambĩĩa. Nĩsyũkĩte. Nĩsyũkĩte. Ĩkũlyo nĩkwatĩte nesa mwĩthĩ. Eka nĩwetele ĩlikĩlo vau wa Mheshimiwa Kalumaita wa waumĩlĩĩla. Nĩw'o nĩ ndũnidi, kana ndũkwenda mũndũ wa mbaĩ yaku nĩ kenda maendeeo moke. Katika silikalĩ ĩla twĩtaa functional, kana silikalĩ ĩla ĩthũkũmaa. Kwoou mũndũ amina kũsakũa ta mũsumbĩ, ona kau aumĩte kyamanĩ fulani, wamina ũtw'ĩka mũsumbĩ kwĩ ĩla yĩtawa presidency. Na presidency ĩthũkũmaa nthĩ yonthe. Na ĩthũkũmaa mwene nthĩ e vala ũĩ, ona etha ndaamũkũnĩa kula. Kwoou nĩw'o kana mũndũ amina ũtw'ĩka president, ndeũ need kaa kũu kwendeka mũndũ wa mbaĩ ĩna nĩ kenda maendeeo moke. Kwoou kũvika vu, nĩw'o. Lakini ĩla tũkwasya ngewa sya leadership kana ũtongoi, ũtongoi ũtongoew'a kwĩanana na ĩla twĩtaa environment, kaa mawĩthyũlũlũko ma nthĩ isu. Wasisya mũtuo wa Kenya, na ila twasyaa siasa sya Kenya, nĩ kana andũ maanaa ivĩla kwĩanana na mbaĩ. Na nĩ kenda, na vai makosa, nũndũ ĩla kũkũanwa ivĩla sya ũtongoi, ĩsu nĩ ĩmwe ya malĩ ya nthĩ. Ĩla tũkwasya, na wa katiba kaitũ chapter kya 13, ona waenda ĩno twĩtaa article 10, nĩyĩete ngewa ĩla twĩtaa inclusivity. Kana kĩla mũndũ nĩwaĩlĩte ũnewa mwanya kũkonya kĩla kũlika silikalĩnĩ. Kũvika ona kũkatũmĩwa ila syĩtawa affirmative action. Yes. Kũkatw'ĩka ona no tũtie mũndũ kĩ masomo, kĩ ũtũĩka, qualified mũno, twose mũndũ ũngĩ nĩ kenda twetela twĩta inclusivity. Yes. Kũu katiba kaitũ ketĩkĩlĩtye inclusivity. Na twasya katika broad based government kana silikalĩ ĩno yasya ya mũkate, tũmĩte o ya mũkate kwa laisi. Nũndũ yo ya mũkate. Wasisya katika broad based government, na wasisya appointment ila syĩkawa, na nũndũ twawete, nĩmwaneenea mũno ngewa ngalĩko ya mwana waitũ Doctor Mulwa, nũndũ wa kĩla weekie katika impeachment ya Rigathi Gachagua. Yes. Nũndũ asu maĩ andũ elĩ Akamba nĩmo maĩ key witness. Na nĩtwonie ũla ũngĩ, ũla ũngĩ ndaaumĩla. Ũũ aĩ ũũ ũtaaumĩla. Ũũ, Sakaja. Yo. Sakaja atoloka. Kwoou katika ĩla twĩtaa scale, katika evidence na motion, mbaĩ ya Mũkamba nĩyathũkũmie, ĩla twĩtaa, ĩna kĩanda kĩnene katika process isu. Na yĩthĩwa yĩyo ĩla twĩtaa gesture nzeo kana o kũtũnga kw'oko nesa, mũsumbĩ ketha nũnanenganie ivĩla. Asa mũno nũndũ yu ta yu andũ asu wasisya katika mũsimamo woo kĩmbaĩnĩ ingĩ, pengine no kĩthĩwa maisiw'a naĩ. Kũu no yaĩlĩte ũmatũngĩa kĩndũ. Wasisya katika PS. Tafadhali, ũtanamba ivaasa. Kũu wona thĩna ũnalikĩle va, kũlea kũtuvwa? Nũndũ nĩkwatĩ wasya mbaĩ ya Mũkamba thĩna atuviwe nũndũ wa asu. Wona thĩna ũnalikĩle nĩ atongoi kana ũ president thĩna wĩ ngalĩko ya kwake? Ve syĩndũ ilĩ syaĩthĩwa syĩ vu iendeka ĩla tũkwatana kwasya tũna katika analysis. Kĩndũ kya mbee, no kĩtha andũ aa maitũ matũmĩiwe. Nũndũ nĩvendekaa mũndũ atwae motion. Ona kau twĩasya waĩ wĩa wa Mheshimiwa Mutuse kũtwaa motion. Kawaya e on record ayasya Mutuse eekie ũnewa. Ĩĩ, eekie ũnewa. Na iwe akitie ũnewa. Yes. Ona wasya evidence yake akitie ũnewa. Kwoou vaa ũla ũkaete motion ĩno nũ. Kwoou mwana witũ ũũ wonekie. Na sisya kwa witnesses. Witness ũla waĩ key pyũ ũla ũtonya anenganie evidence ya damage nĩkaa yekie mũisyo mũno kwa impeachment ya katika standing ya Gachagua nĩ witness wa witũ, wa Doctor Mulwa. Na wasisya Doctor Mulwa nũna applied PS. Na isia PS ũla wosiwe. Nĩasila tũkũea ngewa ya Doctor Mulwa no nginya tuelewe anaiva. Nũndũ ĩla ayaumie Makueni, atw'ĩkie director mbee. Yes. Ataĩsa wete motion. Nũndũ aumie CC kana County Executive Committee member wa Makueni, wa health. Nĩ kenda akose position ya director katika ministry. Ĩĩ, na lilikana aumĩte, aĩ director katika ministry. Na ĩla kwookie mathĩna ma KEMSA, nĩw'o waumiw'e ministry akakwatĩĩe KEMSA, nĩ kenda a streamline mathĩna ala maĩ KEMSA. Na nĩtũkwona ona ĩvinda ĩla naĩvu nesa nũnanengiwe award, ve award ũnawini ya leadership katika process isu. Nĩla kĩvĩla kya KEMSA kĩnatangasiwe, ndaanewa. Ona kau nĩwakũnie wĩa ũsu. Nĩasya MD wa KEMSA nũna appointiwe. Nĩ kenda asyoke ĩngĩ ministry. Na yũka ũnengana evidence. Kwoou kĩvĩla kyake kya ministry akwatĩte before kana mbee wa atanaesewete. Kwoou katika process ĩno ndanaĩvwa. Ndatonya kwasya ta mũndũ. We ndanaĩvwa kĩndũ. Na mbaĩ ya Mũkamba, nĩtonya kwasya nĩnatũmĩkie naĩ. Okay. Kĩla kĩngĩ, ve issue ĩno ĩngĩ ya, yu ngalĩko ĩla ĩngĩ nĩ issue ya siasa. Na no nginya twambĩsye ũkũlany'a, ĩla tũkwona, na yu tũkwasya, andũ ala mewi vaya State House, na ethai mewi kũ represent interest sya mbaĩ. No nginya twambĩsye ũsisya, mo naaũ, na mbaĩ ya Mũkamba yĩthivu ata. Nĩasya kĩla Mheshimiwa Ruto ũendeesye, na yu twaisye twambe ũsisya Mheshimiwa Ruto aendeesye kyaũ. Mheshimiwa Ruto akwete ũvanga siasa sya 2027. Okay. Ndũkakeng'we nĩ mũndũ kana enda ũkomana na atongoi. Mũsumbĩ ndekwenda ũkomana na atongoi. Okay. Akwete ũmantha nĩva pala ngwĩkya nganda katika siasa sya 2027. Kwoou andũ aa ũkwĩta, na ndũkaese ũseng'a ona maimw'a ivĩlanĩ. Nũndũ amina kwĩka masavu ethĩa vaa andũ aa maisua, maimũetea kula Ũkamba. Meĩtha me mũio kwake twendete 2027. Na ndũkese ũseng'a yĩka reshuffle na imaumya ona ala mevo. Nũndũ amina kwĩthĩwa kũmanya kana andũ aa nĩ political liability, kana nĩ liability kĩsiasa, maikamũetea kula. Mheshimiwa Ruto nĩwĩsĩkĩe, mũno mũno nũtonya ũmalekya. Amanthe vala ũtonya kũkwata kula. Okay. Na ikyo ona ekĩte kĩthito mũno katika mbaĩ ya Luhya. Nũndũ wasisya katika mbaĩ ya Aluya yu yonthe no consolidate ĩla tũtonya kwasya atongoi ala aito. Ala mena ũito mũnene, na ũla ũtiĩtwe nza yu no ũla ũũ waĩ Secretary General wa Malala. Wa UDA, Malala. Na oyu katika Aluya community, wĩna kaũito kaini ũtiĩtwe nza. Vai na Natembeya. Ũngĩ Wamalwa. Na Natembeya. Wamalwa nde standing. Ona ala maendaa ku, Wamalwa nĩ non-starter. Ĩla kwa Kĩsũngũ tũna. Yes, nde start. Nde ground. Ona ndakũna kĩndũ. Ground nũndũ ena ma MP. Ndakũna start. Ndakũna start ĩkaenda. Ena ma MP. Ena ma MP ta Salasya. Ena ma MP mengi mũno. Okay, endelea. Eka kũtavya katika kura sya president. Ndakũna start. Ngalĩko ĩsu ona ketha tũyange ya Natembeya. Lakini wasya vala Natembeya wĩ nake e vandũ tricky mũno nũndũ constituency yake no nginya balance mbaĩ ya Luhya na mbaĩ ya Kalenjin. Kalenjin. Kũu no nginya eke masavu make nesa. Lakini twasisya kĩla tũkwasya tũkũsisya. Twĩtha tũisisya yu ta mbaĩ twĩva. Na katika equation ĩno, ĩla twĩka equation ĩno ya Ruto, twĩva. Na nĩasya, katika kwasya tũlike katika broad based, oyu kwĩ ĩvindanĩ yĩĩ, nĩasya mbasi nĩyavĩtie. Na Mũkamba akathi, ndona kĩndũ. Nũndũ waenda ũithi bargain from a point of weakness, nũndũ syĩndũ ila imbargainiwa mbingĩ yu iivo. Nĩsyaendie na ODM. Syũthi na ODM nĩ sawa. Nenda ũminie vaa kwa ĩ. Wasya oyu nĩ kũũngamĩlya ngalĩ ĩtina. Lakini nĩtwonie atongoi naa nĩmaendie. Twewa 5.2 billion, ti 5.3 ũndũ nĩwete, nĩ 5.2 billion. Yeah. Nĩ syũvathwa kũminĩa mĩradi ya malelũ. Malelũ nĩ kwa kwambĩa. Wayasya ngalĩ ũngame ũlio ĩtina na mĩio nĩ nĩyũkĩte. Mĩio ĩsu ĩnatangasiwe nũndũ wĩie ila syĩtawa protocols. Protocols. Kũu isu nĩ nzeve. No. Nĩ nzeve. Sorry, Saja. Kati mũtetheesye. Tulia, tulia, no. Eka nembe ũsũngĩa vu. Ĩla yĩtawa protocols. Ĩla tũkũea syĩndũ sya public interest. Ta yu tũkalika vaa ngũtho, nĩ naku. Tũiea ngewa sya nzama ĩno. Nĩ kenda kũtw'ĩke nĩ kĩla twaneenea vaa ngũthonĩ, nĩkĩetĩkĩlĩka katĩ witũ twĩelĩ. Twoka vaa twaĩlĩte ũkĩtangaasa twĩelĩ ĩmwe. Lakini nĩtwonyoka ngatangaasa nĩwe. Ĩ, na kĩla ũngĩ ndevo. Nĩu ngũkwĩa yu, we no nginya mbosisya. Katĩ vana ĩ presidential dispatch. Na presidential dispatch nĩnaneeneie Ũkamba. Ndĩsĩ ka mũngĩ ndumbĩe thae e Mũkamba. No. Na nasyo no mwana witũ. Wĩva? Ũũ wĩ thae wa ICT, ũũ communication strategy. Ĩtumbĩ? Ĩtumbĩ. Aye, Ĩtumbĩ nĩ ti Mũkamba. Ti Mũkamba. Ti Mũkamba, nĩ Lakini eka ngũtavye ketha ve kĩndũ kĩnathaniwe tangible. Ona dispatch yake ĩthe nakyumisye. Nĩw'o ngwasya, wona mwene ũla kũtw'ĩka nĩwe wathanie. Ndaneenaa kĩndũ na kĩmwe. Okay. Isu nĩ kwa kĩthyomo kya, ona eka kĩthyomo kya siasa. Kĩthyomo, eka kya siasa. Nũndũ siasa andũ imatangasaa mĩtũkĩ. Yes. Katika kĩthyomo kya protocol, isu nĩyo yĩtawa hot air. Isu nĩ nzeve mbyũ. Erastus. Ĩte kĩndũ. Tulia. Nĩw'o ngwasya, nĩw'o ngwasya. Nĩw'o ngwasya, wasisya, ona eka syĩndũ ila imũkwĩtya mwasya syathaniwe. Ona syĩndũ ila syathaniwe mwene, iivo. Kwoou ii syĩkwathanwa ii syĩva. Na kĩla nĩtũkweta, na nĩasya, ĩla twĩthaa na Senator Manzo nũwetaa mũno. Ketha nĩ kĩndũ kyathanwa, waĩle ũka ũsisya ĩ, kĩla kĩ budgetinĩ kyaũ. Yes. Nũndũ ta yu wasisya economic plan ya nthĩ nĩvĩtithiw'e. Nĩnavĩtie mbungeni. Na waenda katika website ya mbunge, nũkwona syĩndũ ila mbunge inaalile mbesa. Kwoou katika mwaka wa silikalĩ wa 2025, 2026, kĩwalanyo wa mbesa na kĩwalanyo wa maendeeo nũkĩloseiwe kana nĩ mũvinge. Yu kĩla kĩtialĩte no kũneenanĩsya ĩ, keki ĩno ĩ, ilovia ĩsyuma ata? Nũndũ yu budget yumie ilovia. Katika plan ĩla twĩtaa economic plan, nĩnavĩtie kĩmĩao. Aa katika account ĩla meũvĩtĩthya, mamĩtaa account fiscal strategy. Strategy paper. Kwa national government, yĩtawa budget policy statement. Statement. Na budget policy statement yamina kũvĩta, mbesa syĩthaa syalokĩtĩwa. Kwoou vaĩthaa mbesa ingĩ. Kwoou ingĩ syuma va? Yu ona ii ingĩ mesa kwĩka ĩla twĩthaa mesa maisisya syĩndũ sya ila budget, ilovi ila mwene. Metha maisisya kwĩanana na plan ĩla ĩvĩtie. Kwoou ndwĩsa kwambĩĩsya kũete syĩndũ ingĩ nza wa plan. Kaka nĩmatetheesye. Na nĩvo ngwasya, nĩvo ngwasya ndumĩlĩla vaa. Ĩla ĩngĩ tũnekalĩte vaa kĩkalonĩ nakwĩie. Ila pointi 10 Raila ũnaandĩkĩthisye. We nũnaminie ũnengane agenda yumya mbesa. Na isisye mbanjetinĩ katika supplementary. Wĩthĩa syĩvo. Ii itano ĩ, syĩkĩiwe mbanjetinĩ. Thank you. Na ĩndĩ mwenda mũsyaĩĩsya nĩũkĩte kũsoma maũtũmani maku ĩtina wa ndatĩka ĩte mbingĩ. Kwoou nenda kwamba kũsyoka kũla kwĩ atongoi ndatĩka 5, 5, 5. Yes. Nĩmũtalĩle na mũndũ avĩtũkya twĩka ũmũtila, nĩ kenda tũsome SMS ya ene nthĩ. Mawoni maku nĩnũkĩte kwosa, nĩmende mũno ũndũ mwendee na kũmatũma kwĩsĩla mĩtandaonĩ itũ, Facebook, Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na page yakwa nĩ Erastus Kĩthũku wa Nzomo. Ũneenany'a ũũ ũũkwata ĩmwe kwa ĩmwe kwĩsĩla mĩtandaonĩ ĩsu, na o ĩngĩ mũtandaonĩ wa YouTube, twĩ vo Mũtongoi TV stroke FM Official. Ona simũ nĩngwosa, kwoou ambĩĩa kwĩyũmbany'a simũ. Nĩkwatya namba syonthe sya simũ syĩ sawasawa, mũndũ wĩ Loise na mũndũ wĩ graphics Joshua. Ĩkĩĩa asyaĩĩsya namba ya simũ, namba sya simũ syonthe vau kĩonĩ, nĩ kenda masaa ma simũ mavika, wĩsethĩa nĩtwambĩĩa kwosa simũ syenyu. Kwoou ndũkatete ũthi vaasa, yu simũ syenyu nũkĩtosa na maũtũmani. Ambĩĩa no matũme, ethĩwa ndũnesa ũtũma, nĩngwona ũndũ maendee na ũlika. Mheshimiwa Kalumaita, wĩ na maũndũ wendaa ũweta. Na wĩweta, ve ĩkũlyo ngwenda ũkũlya, na nĩyo mũinde waminĩa nayo, na nĩnĩsĩ nĩ ĩmwe katĩ wa maũndũ ala ũkwenda ũweta. Kĩĩ kya president kũkomana na atongoi. Nĩtwonaa akomana na atongoi. Kwa ngelekany'o, ĩla nakomanĩte na atongoi ma Mount Kenya, nyie mwene, na nĩtũneekie nthĩnĩ wa vilingi witũ wa maũvoo, nĩwaandĩkie nesa asya nĩmakomana, maneenea maendeeo one, two, three. Na yu kĩĩ anakomanie na atongoi ma Ũkamba, nenda kũũsomea ũndũ president ũnaandĩkie kwa ndaĩa. Ona ndikwenda. Kidogo, nenda ũsomea asyaĩĩsya nĩ kenda mamanye kĩla tũũneenea. Nasome. Na kana nĩmalizie kĩndũ kĩseo. Na Kyalo Mumo pia wĩsĩthya onakwa nĩwakwatya. Kĩla tũendee na ũneenea kwa ndaĩa nũmbĩtĩkĩla nĩsome. Soma mũno. Na ĩndĩ, na kĩu tũũneenea ĩũlũ wa maendeeo. Yeah, asu 5.2 billion isu inaandĩkĩtwe nĩ Mheshimiwa Mutua, nĩwe ũnaandĩkie nthĩnĩ wa Facebook yake na mũtandaonĩ wa X. Nĩendee na ũmantha. Nĩnamyona vaa kidogo tu, nĩ kenda. Yes, 3 days ago, nĩw'o president ũnakomanie na atongoi ma Ũkamba, na anaandĩkie ta ũũ: "We must embrace collaborative leadership even with our divergent political inclinations in order to unite and transform Kenya. Through enhanced teamwork, we will accelerate the delivery of services and development of our country. At State House, Nairobi, met leaders from Machakos, Kitui and Makueni counties." Na yathelela vu, twĩnĩwa president aitangaasa kana nĩmaumya statement ĩno, atongoi ma Ũkamba makomana, nĩmaneenea maendeeo, malelũ, kĩw'ũ, sitima, waki wa nyũmba sya ndĩvi nini, katĩ wa maũndũ angĩ. Kĩla tũnoonie nĩ atongoi ala manavikĩte mayumya statements nthĩnĩ wa social media syoo maiweta. Nĩ kana Kidogo tu nĩminĩe. Nĩnĩsĩ nũwaswa na nũkwenda kũsũngĩa maũndũ kauta vu na nũenda ũsũngĩa kĩu. Ethĩwa kũngĩ president nũkwasya nĩtũkomanie na twaasya one, two, three, Ũkamba, kĩu nasoma nĩkwasya nĩwakĩw'a nesa. Na twĩ nĩw'o vandũ ve kwasya, nĩenda, ndanaũkĩlaa kwasya, nĩenda atĩ tũsomee statement ĩla waandĩkie ya Mount Kenya. Ya Mount Kenya. Ĩla wĩ nayo, tũsome. Nĩkwatĩ no wambe ũsome, ndimantha statement ĩsu. Nĩmanthe. Kĩndũ kĩla ngwenda ũsũngĩa nĩ asya atĩ, na nĩ kana Kyalo Mumo nĩngwenda vamwe na ĩtavĩthĩa nĩwethukĩĩsya ndeto ino kwa ũseo na kwa ũkuvĩ. Protocol kana dispatch ya mũsumbĩ yaandĩkawa kũlingana na subject matter, kĩndũ kĩla andũ meũneenea. Kidogo, kidogo, kidogo nĩ kenda, no ndũnambĩa nĩ ũsome. Ĩĩ. Ĩva. Aka, ona ndio ũtwaa kwa Mount Kenya, nenda kwamba kũtwaa ĩ, kwa leaders ma Western. Western. 4 days ago, nĩ statement ndasa, nĩno, nĩ kwa, nĩ president. Nĩenda ĩ. We also discussed urgent infrastructure needs, including roads, power connections, and ongoing fresh produce markets. Other areas of focus were universal health coverage and projects that will improve access to clean water. Ona ndũkongele ingĩ. Kĩla ngwenda tũ clarify vano, twĩkende mũsumbĩ andĩka kĩla tũkwenda. Ĩsu nĩyo point ya number one. Ĩndĩ ĩsu no twĩthĩe tũkwenda, waona mũndũ ũkũkũlya ĩkũlyo, akwĩthĩa enda ũmũsũngĩe ũndũ ũngĩ, kana ũndũ ũkwenda. Aya, yu sũngĩa. Andĩka kĩla tũkwenda. Mũsumbĩ andĩka ĩ, kĩla ma discuss na ala atongoi maendie vaya. Okay. Nĩyo ngwĩta subject matter. Kidogo, kidogo taendete, tafadhali mbĩtĩkĩlye. Wasya mũsumbĩ aandĩka kĩla ma discuss na atongoi ala maendie vaya. Kũu kĩla ũnaandĩkie, nĩkyo mana discuss na atongoi ala maendie maitũ ma Ũkamba. Kĩla ngwenda ũweta nĩ kĩno, nenda kũ draw difference ya dispatch. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa twĩna, vai mũndũ wĩna makosa, by the way. Ona syĩndũ nĩsyaandĩkawa na nĩw'a mũkwasya sikwandĩkwa. Na syũlea kwĩka ata? Syũlea kwĩkwa. Kwoou kũandĩka kĩndũ tikw'o kĩũmini kana kĩkeka ata, kana kĩkekwa. Kwoou mũikasembe ũkũandĩka nĩ kana Lakini kana ndwekondondiki vala wambĩĩe. Vaa mũsemba yu, mwenda kũkoka mũsumbĩ. Nũndũ na vai social contract Mwenda ũkoka mũsumbĩ na kũmũsumbũĩa kapointinĩ kamwe, na ningĩ kũla kũngĩ mũika ndina ka point ka kũandĩka syĩndũ. Okay. Yu kĩla ngwendaa kũtavya Rastas na andũ maitũ ma Ũkamba nĩ kana communication ya mũsumbĩ ĩlinganaa na kĩla kyaneenewa mũthenya ũsu. Na ta kĩĩ kya Mount Kenya nĩkyo ngwenda kũmanya nesa, kĩĩ kya Western ndikĩsĩ. Mount Kenya, mũsumbĩ nũkũ travel kũu 7 days. Kwanzĩa Tuesday. Ethĩwa Mount Kenya. Kwoou ve syĩndũ ila manakwatĩanĩ namo ũtwaĩte kũya. Kyalo kya mũsumbĩ kya kũka Lower Eastern, ĩla kĩvika, Okay. Akamba ala me silikalĩnĩ na opinion leaders ala maketwa makathi ũkwatana na mũsumbĩ. Mũsumbĩ akũka vandũ, inyuĩ nĩmwĩsĩ nesa. Ethĩwa awetete nĩũka kwĩka kĩna na kĩna na kĩna. So, na akaikuĩa mũivoeswa, nenda nĩsyo ndeto ila ngwenda ũtũmĩa andũ maitũ. Tũsembie mũno twetangĩla bwana analyst waitũ. Twete tũnenge mũsumbĩ time. Ĩla akwambĩĩa kũka Ũkambanĩ, nĩnĩsĩ vakethĩwa na meeting. Na nĩnĩsĩ ũkethĩwa ũmwe, Kyalo Mumo ũkethĩwa ũmwe, ndakethĩa ũkĩte kwa andũ ma UDA, akethĩa ũkĩte kwa Akamba ma Lower Eastern. Kwoou twĩkatw'e vu mũno vyũ, atĩ kala kaneeniwe na kala kaandĩkiwe. Asante. Kĩndũ kĩla kĩngwenda kwasya, kĩndũ kĩla ngwenda kwasya kĩngĩ nĩ kĩĩ, nĩwĩsĩ ndeto sya, syĩndũ syakwa mbingĩ. Ĩĩ, no yandĩka mbingĩ. Nyamũ ĩno ĩkwĩtwa budget policy statement, ĩla nĩ equivalent ya county fiscal strategy paper. Paper, yeah. Nĩenda ũmũelesya kana all is not lost. Ũla ũndũ yĩkaa CSP kana budget policy statement, ĩkaa kũ set ceilings. Ĩkaa kũ set ceilings. Twakwatana Doctor Mumo, I mean, Mheshimiwa Mumo. Ĩkaa kũ set ceilings. Ĩkwasya Ministry ya Health, twĩnengane 2 billion. Ministry ya Roads, twĩnengane 3 billion. Kũ break down kũu kwĩthĩaa katika sectoral committees na kwĩthĩaa katika budget. Nĩyo ĩka ĩkũka ĩ itemized. Na after this, ta kwa county assembly kwĩthĩaa na nyamũ ĩngĩ ĩtawa annual development paper, I mean, NDP, annual development, The plan. Plan. Yeah. Development plan. Kũu no ĩkwĩsa kũka ĩsu nayo, na budget no ĩkwĩsa kũka. Ĩtawa budget cycle, na ngũmelewa mũno nesa vyũ. So all is not lost. Atĩ budget policy statement nĩkwĩthĩa nĩvĩtie. Atĩ twĩwe vai kĩndũ kĩkũka. Na kĩndũ kĩngĩ ndonya ũweta. Na ndatĩka ĩmwe tafadhali. Ndatĩka ĩmwe ngũweta nĩ kana twĩ katĩ, mũtumĩa ũyũ nĩwatwĩa twĩ mwaka, twĩ katĩkatĩ wa ũthũkũmi wa Ruto. Yes. Na kĩla ngwenda kũelesya Akamba na andũ maitũ ma Kenya, lelũ ũla mũnene ũetewa Kibaki wa Thika Road, super highway, waseũvisye mwaka wake wa mũonza. Oyu nĩ na nganzeti, na ngwĩsa kũtũmĩa yo. Mwaka wa katatũ, Nation yaandĩkĩte headline, "Kenyans are poorer under NARC government." Yaandĩkĩtwe. Lakini silikalĩ o ĩsu Kenyans maasya mwaka wa katatũ kana are poorer in NARC government. Siw'o ũtongoi ũsu nĩw'o twĩkwatasya wa Kibaki, na w'o wetawa. So, nenda kwĩa andũ maitũ, twĩ katĩkatĩ ya myaka 5 ya Ruto, Okay. Na nũkĩte. Kĩngĩ ngũmũtũngĩa mũvea mũno vyũ, nũndũ wa kũ appoint Mheshimiwa Mutuse katika budget committee. Kũla Kitui twĩ na budget, twĩ na Mheshimiwa Makali katika budget committee. Na nĩ kũndũ wa kũ appoint Doctor Mulwa katika shirika yu ya serikali. Thank you. Ivĩla isu nĩ mbĩanu no mathũkũmĩa Akamba. Aya. Kyalo Mumo nĩ ũnenge ndatĩka 5. Yes. Ĩũlũ wa, nĩwethukĩĩsye Mheshimiwa Kalumaita, aasya kĩla mwakomana na mũsumbĩ nĩkyo kĩandĩkawa. Ĩĩ. Na namũkũlya kũu kĩla kĩnakomanie na atongoi ma Ũkamba nĩkyo mũsumbĩ ũnaandĩkie. Kove kĩndũ. Ndinasyu. Nakũlya, nĩkũlyo, kove kĩndũ kĩmeandĩkwa. Ndinasyu nasya atĩĩ, mũsumbĩ ũnanganie statement yake. Na statement ĩla ĩngĩ nanenganiwe nĩ CS Mutua. Na atũ analyze ya kĩla kĩndũ nesa. Katika protocol ya communication, katika protocol ya mũsumbĩ, tũuma kwa mũsumbĩ, tũkaa deputy mũsumbĩ, na tũkũka kwa minister. Minister nũ communicate kũla twĩ ndisi tũlĩe kwanda, twĩlea kũelewa nĩkĩ, na twĩlea kũ take ndeto syake nĩkĩ. Nũkwĩie twĩna 5.2 billion. Nĩ kana, nĩwĩsĩ ndatĩka syakwa siendee na kũĩwa nĩ Ũkaenda ndatĩka syake. Aya. Kyalo Mumo, twaĩlatĩĩa statement yĩva? Yu statement la twaĩle kũatĩĩa nyie, nũndũ protocol yasya mũsumbĩ nĩwe protocol, nĩwe mwiso. Na kĩla kyaneenwa na mũsumbĩ nĩkyo twaĩle kwĩthukĩĩsya. Na mũsumbĩ nũnasomie nesa ĩla ũnakomanie na atongoi ma Ũkamba maneekie ata. O ũtũ, nĩ kana Mheshimiwa Kalumaita aeke kũnyala mũno, eke kũnyala mũno. Ndienda inoa mũno nũndũ wa kwĩthĩwa vaa twĩtetheesya Akamba na tienda ũmatavya ũla waw'o. Na eka ngũtavye, Erastus vamwe na atongoi enzangu. Ũsu ũmũnthĩ ve mũsoa ngũsomaa ĩkanisanĩ, na nethwa ndiũlilikana mũno ĩla neew'a Elumaita aitetea mũsumbĩ, na neona right ya ũmũtetea. Na ti ũmũtetea. Mboya sya ene nthĩ. In fact, katika ĩvuku ya Savuli 34:17 yasya ĩ, eka nsome na Kĩsũngũ. "The Lord hears his people when they call to him for help. He rescues them from all their troubles." Yaani, Ngai nĩwĩw'aa mboya sya ala mamavoya na imaokoa ĩla me na thĩna. Na ĩndĩ Mũkamba aisye, kĩla kyalewa nĩ nyũũ, Erastus. Ĩla Ngai woombie mũndũ, oombie nyũũ, kanyw'a, na kĩla kĩndũ. Na kĩla kyalewa nĩ nyũũ kĩilika mũnuka. Andĩka vandũ, iyo tafakari. Kĩla kyalewa nĩ Kĩla kyalewa nĩ nyũũ, nũndũ ona kĩw'ũ kĩĩ tũũnywa woo kwaete vaa vakuvĩ, ve ũndũ kĩnyungaa, na ve ũndũ kĩnyungaa ũkaeka nakyo. Kwoou kĩla kyalewa nĩ nyũũ kĩilika vaa, iyo, yu ndyĩsĩ nũnasya ata, lakini Akamba nĩmeũmanya ndeto isu. Kĩndũ kĩla kĩngĩ ve wathi, na nĩ chorus wambĩĩiw'e, nginya nĩnĩsie kwona mũnene wa majeshi alikĩlĩĩle kĩndũ. Kaharere. Kĩla vandũ ve wendo, nĩ mathaũnĩ, nĩ kyaũ, wĩw'a wathi wandĩkĩtwe, "Ruto must go." Na nĩ wathi winĩtwe for the last 3 years yu. Yu wenda ũmbĩa yu mũtiani wa form 4, kana wathi ũsu ũkatw'ĩka, ũkavĩndũka ũtw'ĩke ũndũ ũngĩ. Ĩsu no thinking yo yakwa. Nũndũ wa kwĩthĩwa, ona twaweta ata, ona tweeka ata, Ũkamba vena problem katika silikalĩnĩ ĩno. Unless mũsumbĩ oke kwĩsĩla. Ĩngĩ to mũsumbĩ tio we nĩkũtwaza tiwe, na ithyĩ Akamba kĩla tũkwenda nĩ development. Tikona myaka ĩsu ĩlĩ miracle yeekĩka, myaka ĩsu ĩlĩ ĩtiele, tikona maũndũ asu onthe wawetie eeka. Ithyĩ twĩtha twĩna problem. Nũndũ mbaĩ ndyatetheka. Lakini oyu ũtasya, Doctor Stephen Kalonzo athũkũme nake, kana anewe wĩa, na already andũ nĩmekwasya Ruto must go. Yu nĩ ũndũ ũmwe na kwenda kũlika vandũ vathokoanile. Mũndũ ũla ũtonya ũlika vau nĩ ũla ũnũkwĩtwa, Masila ũnũkwĩtwa, na we nengĩ nĩngwona ambĩĩe kwenda kwĩkala ũndũ. Ve vandũ vanavikie Raila asya ĩ, ti nyie nĩnaendie kwa Ruto. Nĩwe ũnamanthie. Ruto nĩwe ũnamanthie. Yu ũchawi wambĩĩaa vau, eka ngũtavye, Erastus. Na ũla ũchawi wambĩĩaa vau. Yu kũu, Akamba maitũ, ekai nĩmũtavye, tiendei na kũvoya. Twĩ mboyanĩ, na nĩnĩsĩ, o tiendee ũu, o tiendee. Ĩ silikalĩ vala nĩũvikie, ona Gen Zs maitũ, na nĩenda ũtũngĩa president, no ũtatie atũnenga mwana witũ. I mean, I congratulate Chipukizi. Nũndũ nũlikile o vandũ. Na nũtonya ũtũtetheesya. Mwana ũsu tũikesa ũmũvũthya, nĩ mwana ũtonya ũlika ũw'e na ĩtumbĩ akamũng'uthũla kĩsyĩndũ ila ũandĩkaa. Ũkesa kwĩthĩa Akamba nĩtwambĩa o secret. Kwoou twĩ mũcongratulate nũndũ nũtũnengie o mwanake o witũ, One minute. Wa ũtũtetheesya. Kwoou kĩndũ kĩla ngwenda ũkũlya, mbaĩ ya Mũkamba. Tiendei na kwĩyũmĩĩsya, na kwĩyova kavyũ kũlĩ, na kũkasa mũsivi, na kweteela nginya ĩla tũkwata ũsumbĩ ũla wa w'o, ũla wathanĩtwe. Ĩndĩ twaendeea na ũsumbĩ ũũ wa kwathana na kũtenga na mbano, ndikwona tĩtumĩlĩĩla vandũ. Ũguo nĩguo ũsu, na that is, ĩsu nĩ thinking yakwa, na kũvikĩa vau, kũvikĩa vau, tiendee na ũvoyea. Ũsumbĩ ũsu nĩ waũ? Ũsumbĩ ti Kalonzo, kwani ko ve mũndũ ũngĩ ti Kalonzo, twendene na ndokĩte tene. Asante. Mwinde, 5 minutes. Ti Kalonzo wa Musyoka. Asante, asante, asante. Aya, Mwinde. Nĩasya, Dakika 5. Tũisisya maendeleo ala matalatalanw'a, nĩ ũseo tũkamekĩa katika ĩla twasya laininĩ nesa. Nĩasya ala mesi issue ĩno ya affordable housing. Na ala masomaa data ĩla ĩnakolanilw'e nĩ Kenya National Bureau of Statistics. Nĩasya kuma mwaka ĩla bill ĩsu yasainĩawa, nĩasya yasainiwe matukũ 19 mwei wa katatũ. Matukũ 18 mweinĩ ũsu wa katatũ wa mwaka mũthelu, nĩw'o Kenya National Bureau of Statistics maendie kũthiũma kana kwĩ mavata ma nyũmba Kenya. Na meeka ĩla twĩtawa Comprehensive Housing Survey. Ripoti ĩsu ĩnaumiw'e mwei ũũ wa kelĩ ũthelile. Na ala masiasya ripoti ĩsu, ripoti ĩsu kĩndũ kĩmwe yumisye nĩnaetie yasya kana katika ii twĩtaa mashinani, andũ ala mena nyũmba na mena mĩsyĩ yoo nĩ 85.6. Tweeka ĩla twĩtaa round off, nĩ kana andũ ala mekalĩte kũu kwĩ ngalĩko sya mashinani, 86 kwa thĩana already mena nyũmba syoo. Na nyũmba ila mekwenda, kana mĩvw'ano ya nyũmba ila mekwenda, nĩ ii syĩtawa bungalow. Nyũmba ila sya nthĩ syĩ na kĩwanza kyoo. Ĩsu nĩyo ripoti ya Kenya National Bureau of Statistics. Wasisya nyũmba ii sikũweta, ta yu nyũmba ii ũkĩweta Kitui. Kitui nĩ na vaa Masakũ tũĩ. Na waenda Makueni Wote, ii nĩ town ila twasyaa nĩ rural based. Na ikyo wonaa ta yu umĩla vaa sokonĩ ũyu, ĩla umĩla sokonĩ ũũ, wĩthĩa soko wa Masaku ndwĩ andũ. Andũ aa masyokie mĩsyĩnĩ nũndũ mumĩte isionĩ ii syĩ vaa. Na ketha kwĩ andũ me vaa taoni ĩno ya Masaku me na uwezo wa nyũmba, aingĩ nĩmauie vuloti. Nĩkyo ona vuloti ii syĩ vaa twendete Nairobi syusĩe. Aa nĩ andũ moe kwasya, vandũ va nĩũe ngekalaa ngolovanĩ. Na nĩ katika town ila twasyaa rural based. Yes. Eka nĩnĩũe vuloti nake. Waenda ona ila ivikĩte level ya city, ala maendaa Kisumu, nĩendaa Kisumu, nĩendaa Nakuru. The cities, ii Mombasa. Syonthe nĩsyavikĩla level ya city. Ĩla ĩngĩ yĩũkĩte na Eldoret na Eldoret, level ya city. Ĩla ĩngĩ yũkĩte nĩ level ya city nĩ Kakamega. Waenda town ii syonthe na syĩna level ya kana status ya city, bado andũ maikalaa katika town. Mokaa town makakũna maũndũ moo na kwatuka makasyoka mĩsyĩ. Kwoou nyũmba ii syĩ kwakwa syĩna mũisyo mũnene vyũ katika data ĩla yĩvo. Okay. Tweke tũikathĩ. Na kĩla kĩngĩ, Mheshimiwa Kalumaita, ĩla ũneena ngewa ya affordable housing, wĩkinya waya andũ aingĩ mena woo mwingĩ vyũ. Nĩ ũmwe. Andũ ala me wĩanĩ. Meũtilwa mũsaala. Kwoou ĩla ũneena andũ ala meũtilwa koti wa nyũmba, wĩtha nĩ kĩtau ũkwĩtha ikwaithya. Ĩkĩa mũnyũ. Ĩĩ, kĩtau kĩna woo kwa andũ ala angĩ. Kwoou ngewa ya affordable housing ĩnene o kavola. Ĩla tũsisye ngewa ya malelũ na infrastructure, na nĩw'o tũneena nesa, na iw'e report isu ya andũ ala makomanie Kakamega manaisye ata. Waenda region isu, ĩla ĩngĩ naisye nĩ Migori. Waenda region isu wasye katika broad based government. Na wasisya ĩla Mheshimiwa Raila waĩ na Uhuru Kenyatta. Waenda nthĩ isu, ngalĩko isu ya Western na Nyanza, infrastructure nĩ mbaki. Na oyu ona ĩvindanĩ ya Uhuru nĩmaakie mamina ĩla kũripea, ĩla ya ũripea windo, meli. Ĩla kĩwanda kya ũripea meli. Yeah. Nĩmaakie na mamina. Kwoou ĩla tũkwasya, ĩla Mheshimiwa Mutua ũkwasya ve 5.2 billion kwelembeta ya Ũkamba. 5.2 billion. Ĩĩ. Twembe ũsisya 5.2 billion nĩ kyaũ kwelembeta ya Ũkamba? Isu nĩ mbesa nini mũno katika walani wa silikalĩ na wa maendeeo. Nũndũ lelũ ũmwe ũkua mbesa siana ata? Mbesa ila syĩkwendeka kũmina Kathwake yĩ yoka siana ata? Mbingĩ. Ila syĩkwendeka kũmina Kathwake yĩ yoka nĩ siana ata? Lelũ ũũ tũkũweta, ila syĩkwendeka kũmina ũlelũ siana ata? Kwoou wasisya kalembeta kaa kĩwa ka 5.2 wa analyze katika budget na katika development, na twasianĩsya na region ingĩ, ona kũtw'ĩke ĩmanetĩkĩlanile na ĩmanaisye syĩvo, sisya kaunti sya Ũkamba si itatũ, na ũisisya region ila ingĩ kĩla manengiwe. Ũkũlye ithyĩ mbaĩ ya Mũkamba, stake yitũ nĩ kyaũ, kana interest yitũ kwĩtha silikalĩnĩ nĩ kyaũ? Ketha ve andũ meũtetheka, kwa woni wakwa na kwa ndeto sya w'o, wĩna ndatĩka ĩmwe na ala mo meũtetheka ta mũndũ. Ta mũndũ. Ala meũtetheka ta mũndũ. Ti mbaĩ. Kwoou tumye mbaĩ katika kĩthyomo kĩĩ tũũneena kya UDA na kya broad based kana silikalĩ ya broad based. Mũkamba nde katika silikalĩ ya mũkate. Ti bread. Thank you. Kwoou ala mena mũkate na ala meũkwata mũkate mo ta mũndũ. Mbaĩ tumye vo. Asante. Hizi saa sya SMS tafadhali. Ũnenge ndatĩka ĩmwe, ndatĩka ĩmwe peke yake. Kindly. One minute. Ngwenda ũkĩla. One minute. Number one. Mbesa ithya nĩtũnengiwe 5.2 billion. Kĩndũ kĩla ngwenda ũtavya, na mũtumĩa ũyũ nĩwĩsĩ ũla ũndũ mbesa sya silikalĩ ithũkũmaa. Katika between oyu twĩ mwei wa kana ũnĩ, between oyu na mwei wa thanthatũ tũtiele myei ĩlĩ. Tũnengetwe 5.2 billion. Tũkethĩa twĩna capacity ka ku absorb that money, it will do wonders katika maendeleo maitũ. Tũnene the whole of the financial year. Twavika mwei wa mũonza, nĩtũset mbesa ingĩ sya the next financial year. Okay. Number two, nĩngwenda mũsisya, oyu vaa Masaku, andũ measya methũkũmĩtwe ngavana. Wathi Makueni, andũ no makũya measya methũkũmĩtwe ngavana. Wathi Kitui, andũ measya me ngavana ndakwĩka ata, ndeũthũkũma. Mheshimiwa wa mũkũlyo kwake no andũ no makũya. So, ti kĩndũ kya Ruto peke yake. Kĩndũ kĩĩ, andũ nĩ mena tendency ya kwenda kwasya mũndũ ndathũkũmĩte. Mheshimiwa nĩ kĩvĩlanĩ. Ngũlya andũ make measya ata? Na ekwasya kana nũthũkũmĩte. Okay. Kethĩa measya nũthũkũmĩte, ndethĩa anauma majority leader. So, oyu vaa no makwenda kuimpeach governor. Kĩtumi nĩ kyaũ, mheshimiwa? Nĩ kwĩthĩa ndathũkũmĩte. So, lakini twĩna oversight. Ma MP nĩmo maĩle kũ oversight national, maĩle kũ oversight the executive. Mongelelwe mbesa. Namo MCAs county assemblies. Nao county MCAs government, that is, ma hold, because nĩasya silikalĩ syonthe, syĩ 48 governments. Nĩsyaĩle ũholdiwa accountable. Thank you. Ma MCA mahold accountable ma governors moo, ũndũ maũnengwa mbesa, na ma MP nao ma check the national government. Asante. Haya, tuo mwambe etela yu tũkasoma, yes, tũkaithukĩĩsya na asyaĩĩsya, tũkethĩa tũineena vaa tũithyoka. Sure. Ti ũseo. Yu nĩenda mwĩthukĩĩsye, na nĩona ũmũnthĩ mwĩyovete kavyũ kũlĩ kũandĩka. Nĩenda mũandĩke makũlyo ala mwĩtha mwĩkũlw'a, nũndũ nĩnĩsĩ vaa vena makũlyo na vena mawoni, na maingĩ nĩnĩsĩ nĩ mawoni. Nĩenda kwambĩĩa, ũmũnthĩ nzoma vaa simũnĩ. Nĩambĩĩe na mũndũ ũkwĩtwa David Kĩvou, easya, nĩtawa David Kĩvou, nĩthukĩĩsye ĩmwe kwa ĩmwe nĩ ngalĩko sya Nairobi, ka digital ka Ũkamba, asanti. Nthĩnĩ Miriam Makeba Mutua easya, good evening Erastus, ĩkũmbĩnĩ ndani kama kawaida, ngethesye mwene Masinga mwa MCA Kyalo Mumo, twĩ vaa twĩw'e siasa ivikĩte va. Honorable Samuel Mweshe easya, nĩenda kwĩw'a Kyalo Mumo ena mũvango wĩva kwa andũ ma Tũlĩmanĩ. Mulwa Julius easya, e Nzomo, twĩ vaa mwatinda ata nesa, nĩtwatonyeleela nthĩnĩ. Nake Jonathan Mbuve easya, Erastus, ngethesya atongoi asu, yo nĩkũlya atongoi aa makwataa mbau serikali, ko maendaa State House mara meana ata kuhusu maendeeo? Ya mwisho, yĩla maĩ kw'o, ko kyai manywie na makũnwa visa. Na kuma vau president oolwa nũndũ mew'anie. Ũũ no Ruto ũla waisye housing project sya Wote the following week contractor akeethĩwa site, na aa no masinga na scam. These are political tours in the name of development. Na ĩndĩ ũsu andilikany'a kana kwĩ ĩvinda ĩngĩ atongoi asu ma Ũkamba maendie o State House na maweta kana maũndũ nĩmekwĩkwa, na ĩndĩ kĩla mũndũ nĩwĩsĩ kĩla kĩendeeie. Boni Ben easya, nĩ Boni Savali kuma Makueni, nĩasya atĩ serikali ya Ruto nĩ ya ũvũngũ mwingĩ mũno na mĩtelemangany'o mingĩ, nokyo kĩtumi ũkwĩw'a mũnene wa KDF aitelemya Gen Z ala mekwina wathi wa Ruto must go, kwoou ambe kũmina silanga wa kwake. Caroline Ngwili, Ambrose kuma Kitanga Mua Aids, atongoi asu manaendie State House kũkomana na mũsumbĩ, manatwaĩte mavu moo mbee, vai ũndũ wa vata mananeena, ĩndĩ mamanye 2027 menũkĩte kwakya, mĩlati mbingĩ nĩyakwamie. Mũtongoi TV uyo, ai, King Josephat bwana, umetusiana si vizuri. Kwa nini anaongea mambo ya UDA, kwani yeye ako sawa? Mutinda William, twĩ ĩmwe mpaka mwisho, atũmĩte ndeto syake sya numano na isu twĩsomaa. Twĩsie kũmbĩnĩ tũyumanaa. Ona ethĩwa wĩna feelings syaku, ii nĩ siasa, na syĩkĩe vaa ngoonĩ. Kana syĩkĩe mavoinĩ tu, ndũkasyĩkĩe ngoonĩ. Mutinda William easya twĩ ĩmwe mpaka mwisho, ngethesye onthe nĩ o vaa Kĩũnyw'eni Masii, na ĩndĩ Anthony Musyoka easya tavya mũtumĩa ũsu wa UDA athe kĩla ũkwatha na, Athe kĩla ũkũya. Ĩĩ, lakini nĩ kwa, oh, nĩ, ĩĩ. Na yĩeka kũtũtavĩkĩa o ũndũ ũnavalũkile MP 2022, now'o ũkavalũka ĩngĩ 2027. Philip Paul easya serikali ya kutenga. Felix Mulwa Mwanza easya Erastus, ngethesya atongoi asu mũno. Siasa mbaya, maisha mbaya. Kĩla kĩvo twĩenda maendeeo Kamba. Eka ngewa ya kwĩkũnĩa siasa nũndũ wa 2027. Kĩla kĩvo, by this time the economy is high, maisha bado iko juu. Ũsu nĩnasoma ũtũmani wake. Joseph Kinyungu easya Kenya Kwanza government is the best government ever. Serikali ĩngĩ ta ya Kenya Kwanza government. Sami Augustus Mwithi easya nĩvo twĩ yu, asante. Nake Erastus Mbono Junior, ũyũ nĩ MCA wa ward, MCA mũnene wardinĩ ya Enyau, Maralani, Kitui East, kauntinĩ ya Kitui, Mheshimiwa Mbono Erastus easya ũvoo wenyu ndongo nĩmwakethwa. Nĩmũsyaĩĩsye nĩ o vaa taoni ya Endau in Kitui East constituency. Kũlya Honorable Philip atavye Akamba Sanzu nĩ project ĩva ĩkĩte na yathela vyũ nĩ serikali ya Kenya Kwanza since 2022. Achana na rhetorics za kupanga, kutenga na kuweka. Story sya jaba nĩtwaminanie nasyo. Regards, Honorable Erastus Mbuno, Deputy Majority Leader, Kitui County Assembly. Asante sana, sietwa. Ũtũmani waku. Nake mũndũ ũkwĩtwa John Mũtuku Mulwa easya, Ruto anapenda kuchocha watu. Hakuna maendeleo anafanya. Nake Samson Musyoka ngalĩko sya Eastleigh Air Base asya mawatho ma Ruto tũyaĩle kũneenea nũndũ nĩtwĩsĩ ethwaa e mũkengani mũnene vyũ. Syĩ woni wake. Steve Ngene nake akasya, Erastus, kethĩa atongoi asu, nyie nĩ ũmwe nakũnĩie Mũsumbĩ Ruto kura, lakini I'm disappointed kwĩthukĩĩsya Mheshimiwa Kalumaita aitetea serikali ya Kenya Kwanza for sure. Ona eka Ũkamba Kenya yonthe, vaingwa kĩndũ. Lastly, kũlya atongoi asu, nũndũ mostly ala mekwasya SHA nĩ nzeo, kĩla kĩtuma mataekana na their insurance scheme ya parliament, makalika SHA nĩkĩ? Ĩĩ nĩ ĩkũlyo mũkũlĩtw'e inyw'onthe. Mũsumbĩ Ruto nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ na naeke ũtũngĩwa ndaĩa nthĩnĩ wa ũthũkũmi wake, it's our right to be served. Asya ata? Ehe. Nĩwe wĩ kĩvĩlanĩ. No amalike SHA, ũsu no nini? Aya. Point. Point nĩyavika. Twatũlike SHA. Joseph Kinyungu asya serikali ya His Excellency William Ruto Samoei nĩ ĩthũkũmĩte Mũkamba nesa vyũ. Mũndũ ũnĩtwa Daniel Mũtati asya Erastus kethĩa atongoi asu mũno nĩ vaa live mpaka mũonza. Nake Joseph Jomo asya ngalĩko sya Chuda Mombasa nthĩnĩ. Nake Patrick Chai easya, Kinyungu, ũsu asũngĩte mũsyaĩĩsya ũngĩ vaa. Mũtongoi Pato Mwani sana easya, ona ooka Ũkamba no mana ndavosa kĩndũ twĩsĩ Kalonzo, Akamba mosa ivandĩ kwa wingĩ twĩnũkye. Lakini president anaisye, ona mwamwĩta El Chapo nĩ sawa, twĩnũkye mũndũ wa chapati tene tene. Fredrick Mwanzia easya, ũsu mũũmwĩta Ĩlumaita ko ũtũaa Kenya yĩva, etawa Kalumaita. Ũtesĩ vai maendeeo ona amwe maendee Ũkamba. Ruto ethiũũka myaka ĩthele aikũna. Onesmus Kinyili, Erastus ngelesya atongoi asu na nĩ kũmbĩnĩ nose mũsakũa pamoja mpaka mwisho nĩ Mũteti mwĩsũkũe wa Nduti kuma Makueni County, Kilili Mũlenyu. Charles Ngila Wambua Kasongo ekũmelĩka nũndũ ona kwoo Kalenjin nũleilwe nĩ andũ moo, ona ndena mũsamo Kenya at large. Benson Muthoka easya nĩtũmwĩthukĩĩsye mũno kethĩa atongoi. Matthew Alam Sane asya salimia Doctor Mumo, jirani yangu. Mister Erastus, the moment umejua ukipanda mti kwa maji unaoza, panda mahali pengine. So let's focus as Kamba na tuache mchezo to retain our position. Nake Jackson Kĩthoke asya, Bwana Erastus vamwe na atongoi asu, kethekai mũno ĩkũmbĩnĩ, mwana ũsu ũkũeta UDA Ũkamba nĩ mũmaitha wa mbaĩ, nũndũ ndena point ona ĩmwe, na nĩtwĩsĩ nesa kana vai kĩndũ ona kĩmwe serikali ĩendeesye Ũkamba, na ngewa ya ODM, UDA ndĩtĩkĩlĩka Ũkamba, and Ruto will remain an incompetent president. Ũsu nĩ woni waku. Richard Musyoki asya, aki kutetea hii serikali ni ngumu. Mugo Getonga asya, Erastus, mimi ni James, niko Tulia na hakuna kitu kinaendelea kwa njia ya kwenda Mbondoni. Ũndũ ũla lũtũneenea wa Kitui Kibwezi mpaka Mbondoni. Kuanzia ngalĩko sya Tulia. Kwa hivyo, huyo mheshimiwa mwambie atembee. Mimi nafanya kazi Miwani nikilala Tulia. Na hakuna njia inatengenezwa. China aliuza mabati na akabeba kila kitu, akaenda, aliacha kokoto. Ni James nikiwa Kitui Tulia. Lelo ũsu wĩsĩla ngalĩkonĩ ĩsu. Destiny Mwene asya, Erastus kethĩa atongoi asu mũno, we don't need party politics any longer, but politics of development. Please, let our leaders join broad-based government and welcome our president to our region for development. Erastus, kama Kalumaita amekuja Ikumbini, si hata mimi naweza kuja? Ya, twĩ vamwe mpaka mwisho. Kethĩa Dan na Philip ma Modern Electronics Isiukeni Market. Asante. Jonathan Massive, ngewa ngewa mũndũ ũkwasya ve ũndũ Ruto wĩkĩte, mũndũ ũsu nĩ mwĩsĩa vau na maaũ. Yeah. Ngewa ya mũndũ ũsu tũikwenda kũmĩw'a. Nĩ Jonathan Mbithoka nĩ o vaa kya Mwoso. Kũ nĩ ngalĩko yĩva ĩndĩ we? Joseph, nĩnzomie ũtũmani waku. Samuel Ndole asya mũndũ ũsu ko ũkie mathaũ studio. Scholastica Kĩthũka, Erastus ketheka vamwe na atongoi asu nĩ Kanini Kĩthũka kuma ngalĩko sya Kamũu ward Mũmandũ. My question to Mister Ngũlĩ, it sounds like if you don't dance Ruto's tune as a leader, your people can't benefit. Ekũlya etha ndũsũnga wathi wa Ruto, nĩ kũmaanisha andũ maku maitetheka. Mwana wa UDA ena kathĩna ka kũelewa mwa. Tetea kĩla kĩtateteeka. Richard Munyoki. Nake Enoch Mutwe asya ĩkũmbĩ yĩ sawa, but Kenya tusingojee maendeleo. Raila peke yake ndo atapewa maendeleo tu. Nake Jonathan Masivi asya tumaalĩlye ii mũndũ ũsu. Aiye, umaalw'a tenenge, kĩla mũndũ ena mawoni. Ĩkũmbĩ nthaa yĩlyu. Mũnaa ũũ wa UDA wĩkĩte ũforce issues na akatheka mũno etwa Samuel Ndolo. Nicodemus Misili asya jamaa ũsu wĩkĩte sati ndune ndekw'o. Esther Kitavi asya mũndũ we, mũndũ ũũ we nũ. Okay, Jonathan, okay, nasoma ũtũmani waku. Nĩsoma London na tũsoma, yu nũndũ wa masaa nenda ũthi YouTube. YouTube ĩnũkĩte kũsoma ũtũmani menyina ndiosa simũ. Erastus Ngelesya MCA ũsu wa Makueni mũno. Ngũlĩlĩ Kalumaita nĩ maendeeo meva Ruto wetete Ũkamba, maendeeo ala Uhuru watiie lelũ wa Kibwezi Kitui Kabati Tũmbondonĩ nĩwakwamie. Raphael Musili asya, "Hello, Mister Erastus Kithuku, UDA has nothing to do with Kenyans, only that certain people benefiting from the government. The fact remains, Ruto must go. That's what is in people's mind." Nake mũndũ ũnwĩtwa Philip Paul Mwaithia easya mũtongoi ũsu ũkwĩtwa Kalumaita mũtavye ĩngĩ na ĩngĩ mbisũ ĩla ĩnawĩaa ndia Kenya nĩnakwie, Ruto must go, ona ang'ea kura 2027 tũkamumya na, aye, nĩ twĩte nzeo we. Ĩĩ, kana, okay, okay. Festus Joshua asya, "Ruto tawe." Maggie Gashi asya, "Erastus tavya ũsu ũkwĩtwa Kalumaita eke ũtũkenga, ũsu nĩ ala makunda ngũtũme," in brackets, flower girl. Manifesto Wambua, Thwake Damu ĩminwe mbee wa syĩndũ ila ingĩ syonthe Ũkamba oyu. Kalumaita ndena point kabisa. John Mutuku Mulwa. Martin Kioko easya, "Mwana ũsu wa UDA ethaa Kenya kweli?" Nĩ ĩkũlyo. Daniel Muteti easya, "Oyu wĩtetea Ruto, wĩtetea Ruto no kĩvalũa." Okay, na ĩndĩ nĩkwatya, I have done justice kwa asyaĩĩsya asu ma Facebook. Yu eka tũke vaa YouTube. Namo Wanga, former governor wa Makueni, kĩla nyũmba o kalila. Nakwa nĩasya atĩĩ, kĩla ngalĩko ĩkwate o kĩndũ, nũndũ wĩ mũtongoi, no nginya ũkavangwa kĩ mũtongoi. Aya, nĩnooka YouTube, nĩnũkĩte osa simũ. David Mutinda asya, "Erastus tavya Kalumaita, ethĩwa Ũkambanĩ mekwatĩtye maendeeo kuma kwa Ruto, mwa ndũkew'a kyoa thano." Alfred Masea asya, "We Bwana Masinga, Mũtũa ndaakengana, aneenea." Oh, wenda kĩla ĩla point ũneenea ĩũlũ wa Mũtũa aneenea ĩngĩ wa Makueni. Ĩla, kana andũ ma Makueni politically, whatever, hivyo. Okay. Kĩu twĩkĩneenea mũno. Evelyn Helen asya, "Wakamba wenzangu, wacheni siasa za ukabila. Ruto is there to 2032. Kalonzo yake iliisha 2017." Mũsomolo Explode Band nake asya, "Kwitũ nĩ kwa sikũ, na vai lelũ ũendee Kalumaita aolange nzũũ mũnyũ. No ingethesya atongoi kwa jumla, nakw'e Honorable Erastus, ũiketheka sana. Asante sana." Robert Kimilu, ũsu asya nĩ wa kwa sikũ na vai kĩndũ kĩendee. Atei ma Wiper mayĩsa kwĩtĩkĩla kana ve ũndũ silikalĩ ĩkĩte, ona ethĩwa no mene ve ũndũ mwĩke. Asu nĩ andũ masyaa no mbũi ona maũlũka. Kwa mwene vakwetu. Nĩ o vaa Katheka Kauĩ. Kauĩ ward, Kitui West, etwa Robert Kimilu. Mũsyoki Maithya aĩtye, "Ruto tena, tano tena, mpaka 2032." Yes. Mũndũ ũnwĩtwa Anthony Mutua, "Erastus nĩkwĩa thĩna ũla wĩ Ũkamba umĩte kuma kwĩ silikalĩ nene mbikĩa county government. If resources Kambas are enemies, eh? For sure, or easya, for sure, Kambas are enemies of development. Look at Kambas MPs, MCAs, women reps, and governors. All these guys are not working." Okay. Ya wetu. Dominic Wambua, "Erastus, uliza huyo kiongozi. Hizo maendeleo wanasema Ruto analeta ni mipango iko kwa budget ama ni kutenga tu?" Stephen Mang'eng'e, "Erastus, mũsumbĩ ethwa ndambũka Ũkambanĩ mwene nthĩ ũla ũkwenda naende akethukĩĩsye kũtenga na ndosa kyondo kĩla kĩũnenganwe, lakini ndũkavulanie na mbesa syaku ila syĩ nthwa mũvuko, ndũkasyĩnũkye mũsyĩ." Kwani nataka syakwa nĩwone niwĩo. Benjamin Mwithi, Robert Kimilu, Kitui, ai, we nĩwauma nawe. Twauma na uma na nyendisoma ũtũmani wa numano. Twaisye ũu na nĩ mĩao tweekĩie ĩkũmbĩnĩ kuma tene na twavĩtũkĩthya katiba kau na kayesa ũvĩndũka. Vai na referendum yaaĩkwa ya kũvĩndũa mĩao ya ĩkũmbĩ. Tony Katz easya, Ukambani is not a priority to this regime. Anthony Mutua, nĩnasoma ũtũmani waku, ndisyokeleela. Evelyn Nzomi, ũtũmani waku tafadhali, mĩtĩkĩle nzome wa ala angĩ. Festus Kyalo easya, kama KeRRA kila mwaka hutoa pesa ya kujenga mabarabara kwetu Yatta, hii barabara ya kutoka Matuu to Katangi, kwani haiko Kenya? Okay, nĩ ĩkũlyo ĩseo mũno kwa atongoi ma Yatta. Nake mũndũ ũnwĩtwa Musyoka Maithya wa Kamba waingie serikalini. Mũndũ ũngĩ ũnĩtwa, mimi natoka Makueni Kibwezi and we support our MP for his deeds. We love him so much so that we can replace him. Yeah. Si wa Kibwezi West. Yasema mwendete nginya menda mũvĩndũa. Ĩĩ. Oh. We, Lazarus Kioko, Kalumaita, wĩ mũnyanyawa. Ĩndĩ. Mwa. UDA, ndĩ vandũ ĩsa ũkũtwaa mbaĩ, ĩsa ũtwaa mbaĩ ya Mũkamba aete ũndaku. Jemima Kĩvindu easya, Akamba mwĩasya Ruto ndamwendete, ithyĩ Akamba nĩtũmũtambũaa Ruto ona atũma andũ moke kũtũtavya ũndũ ũkũka kwĩka kũũ Ũkamba. Vaiona mũnene ona ũmwe waathi kwĩthukĩĩsya ũndũ Ruto ũtũmanĩte. Ĩkalai novomo. Mwamwelewa, ĩ Kĩkamba no wakyandĩka we, lakini we. Brother Meshack Mwanzia aĩtye, Erastus, Ruto hakuna kazi amefanya Ukambani, kwanza ndiye tribalist kuliko Gachagua. Woni wake. Morris Mendekani asya, kwani andũ ma KK government ko masomete ũvũngũ? Philip Mackenzie asya, Erastus nĩna ĩkũlyo kwa mwene MCA wa Tulimani. Ĩla broad based yaumisye myanya ĩtatũ twalea, yu Akamba twekane na double speak. Kyaw'o ta mbaĩ vaumĩla opportunity tũyĩsĩ kũmĩtũmĩa. Okay. Zacchaeus Kilunja, I come from Kitui County and I have not seen those affordable houses. Why is that man cheating and you are calling him honorable? We? Moses Kithome, enyewe andũ ma KK nĩ qualified kũdefend ũvũngũ na ngatheka. Lewis Mwendwa yasya, Mũtuse ti mwana witũ, ithyĩ ma Makueni tũimwĩsĩ. Erastus tavya Ruto tũikwenda oke Ũkamba ekale na Raila, woni wake. Ehe. Kale, president ena ũthei wa kũthyũũka Kenya yonthe, kĩla vandũ, ona vu ũtũinĩ kwaku. Evelyn Helen, nzome ũtũmani waku mũno we, tafadhali mbĩtĩkĩle nzome wongi. Toshi Baba, Wakamba, sisi tulipotea njia kitambo sana, hakuna ofisi yenyewe, hatujawahi hadi, ai, kitu tushaipata mahali imefikia sasa, sioni kama Kalonzo atawahi kusaidia chochote, hatupendi hata. Okay. Director Lois Mbete, cameraman Joseph. Pastor Francis yasya, mũndũ wa Kitui we ũtwaĩte. Ngethesie mwene Masinga, na ĩmwe ya andũ me. Sawa. Okay. Kĩtothye. Nenda soma, nenda nasoma nĩ kenda nose simũ. Spoiler Mũteti, Spoiler Mũteti, Spoiler Mũteti easya, huku Embu watu hawataki maneno ya Kenya Kwanza, ũsu ngalĩko sya Embu. Nake James Musyoka, James easya, Ukambani hatutaki UDA, Kalonzo tosha. Nake mũndũ ũnĩtwa, nĩsoma maũtũmani mavũthũ nĩ kenda nose simũ. Huyo Kalumaita, acha niache. Raphael Nzioki, please, eta, we, asante. Boniface Titus, wewe na kĩla vethaa vathi nayo. Huyo jamaa wa UDA, sijui ako Kenya gani. Aha. Joel, the Spencers, ya, Spencers, yasya jamaa ũsu ũkie studio, ekĩte ngũa sya mathaũ, ko ũkie ũthaũka studio. Ew'a akwetye. Mau, na iye we, asante, asante. Hey, unatetea serikali more than vile inajitetea. The fans know how to score goals more than the striker. Ai. Wells Mutua. Nake mũndũ ũnĩtwa Paul Maithi asya, Ruto will never change. Ũvũngũ wa Ruto wĩ mũyo mũno, ona ooka Ũkamba ndaema kwathana ĩla mashini ya kũua syavati 1 million per day. Felix Mũtikũ Mutua yasya, ni kutenga kila saa 2027 wote nyumbani. Ehe, asante. Na ĩndĩ, mwĩmbĩtĩkĩle nĩvĩtye vau maũtũmani. Na ĩndĩ ndisoma ũtũmani wĩ vaa wa mheshimiwa. Ũũ nĩ mheshimiwa wa Kalumaita. Kalumaita ũla woseleile kuma kwaku. Nũmwĩsĩ? Harrison. Harrison. Aya, aseo. Erastus ngethesie atongoi asu na mũnyanya wa Honorable Kyalo Mumo, oyu nĩ ĩvinda ya wĩa, twenda maendeeo siasa baadaye, atongoi ma Ũkamba twĩthĩwe na ngwatanĩo, kwa Ruto nĩwe president. Good. Syĩndũ ila tũkwenda nĩwe ũtũtethya Mwingi West tũwaĩte. Nĩkwatĩ nesa twenda lelũ wa kuma kwa Sikũũ Mĩgwanĩ Tũmbondonĩ. Ũsu etwa Honorable Hudson Maluki, MCA Mĩgwanĩ Ward na the Majority Leader Kitui County Assembly. Good. So far, kũweta ũkweli, serikali nene ĩthũkũmĩte vanini mũno Ũkambanĩ. Ũsu nĩ woni wa mheshimiwa, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno. Ũsu nĩ ũmwe katĩ wa mheshimiwa ala matakosaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ona Kyalo Mumo, e nza, ate vaa ĩkũmbĩnĩ, ethaa e ĩkũmbĩnĩ. Kwoou mheshimiwa Kyalo Mumo, mheshimiwa cha Harrison, mheshimiwa Erastus, mheshimiwa Ndwiki, katĩ wa aheshimiwa angĩ, maikosaa ĩkũmbĩnĩ. Na seneta wa kaunti ya Makueni, Dan Gitonga Maaso. Aya, asante mũno, mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Director Lois. Director Lois ambĩa tũtũmĩe namba ya 0799700066. Yu nĩ kwosa simũ. Nenda osa simũ syenyu, nĩsyo ngwenda yu, tafadhali. Vaa ve ũtũmani ve mũnaa vaa ũndũmĩĩte, mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Lois, nenge na seconds nĩsome ũtũmani wĩ vaa wa mũnaa. Ũndũmĩĩe inbox maũtũmani maingĩ twa John Kĩmanzi. Asya kĩthũku kethĩa aũme asu, na imakũlya, ka ũyo nĩ ĩvinda ya MPs kwĩyongela mĩsaala na serikali ĩno, kethĩa Raila nde nzĩnĩ, Ruto no atonye kũmĩendeesya after kwĩnũkya Rigathi, kwĩũ na oosa Raila Njaluo akwatanĩtye Akenya ata? Akwatanĩtye Akenya ata? Nĩ John Kĩmanzi ngalĩko sya Kitui, na akasya Erastus Mũsumbĩ ambĩĩa kũka Ũkambanĩ tavya atongoi asu mekamwĩte mashini ya syavati, mekamwĩtye mashini ya syavati, mete malelũ na masilanga, ĩndĩ 2027 ngewa ya ĩsu matũke. Ũtũmani waku nĩwavika we. Asante. Kĩkamba kĩu kĩngĩ kyane. Naku wona Kĩkamba kyaema mbandĩke Kĩsũngũ, Kĩswahili, Kĩkũyũ, na Kĩkalenjini, na Kĩnzaluo nĩ nzoma. Nĩnĩelewa lũka isu. Kana o Kĩvalanza. Director Lois, nenge simũ yu. Nenda yu andũ ma simũ namo measya ata. Asu nĩ ma maũtũmani. Na mwakũna syĩndũ nesa mũno. Ehe. Nĩna simũ. Nĩna simũ ngalĩkonĩ ĩsu. Ehe. Yes. Kũna simũ 0799870066. Yes. Yes. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello. Yes, Mũtongoi. Ĩĩ, nĩneena nao. Hello. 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 Nĩngũkwĩw'a. Lois, vau wĩna thĩna wa mũsyĩ ũsu, ndĩsĩ nĩwe ũkwĩthukĩĩsya kana ngalĩkonĩ ya kwake, I don't know. Nũkũvika kũ, but ti ta ũkũmbĩw'a. I don't know. Nenge simũ ya kelĩ. Yes, yes. Mwana ũsu ya UDA. Erastus, yai. Ĩĩ, nĩ watinda ata nĩ mauya watito? Erastus. Ĩĩ, watinda ata? Hello? Nĩngũkwĩw'a. Hello? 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 Nĩngũmew'a lakini mayũmbĩw'a. Tiw'o? Tiw'o? Kwa tũsisye yĩngĩ. Nũndũ nĩngwĩw'a mo nĩngũmew'a. Tafadhali, wakũna simũ ĩ, kwa ndavye wĩtawa ata na wĩlika ĩmwe ĩmwe wete mawoni maku. Njĩsĩ thĩna kelikĩla. Hello. Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Nĩngũkwĩw'a. Hello. Okay. Erastus. Ĩĩ. Nĩngũkwĩw'a. Hello. Nĩngũkwĩw'a. Hello. Hello. We. Ai, vena thĩna wa kidogo, eh? Tiw'o? Okay, okay, okay. Poleni, eh? Director wa Kekamba ũnzyaisye nũndũ nĩngũmwĩw'a, yũi mũyũmbĩw'a ndineena, yu mwakũna simũ nĩngũmwĩw'a, but inyu mũyũmbĩw'a. No kathĩna kalikĩla vandũ, eh. Lakini eka kasiwe, nĩwĩsĩ maũndũ aa ma mĩtambo me maũndũ maingĩ. Eka namba ũsoma maũndũ ma ũtũmani kidogo, twĩsyaĩwa thĩna ũsu. Andũ Kalimaita vala maũndũ nĩ maingĩ maku. Jamaa ũsu wa UDA nũkwona ũndũ. Masonthe nĩ maseo. Ai, yasya kwanza wĩ sawa ũvũnĩte nesa. Nĩ handout sya Ruto. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Nĩngũkwĩw'a nĩneena naũ. Hello. Yes, nĩngũkwĩw'a. Hello. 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 We. Okay. Lois amboti losu. I think twĩko. Twĩko Lois, eh? Mũsyaĩĩsya ũla ũkũna simũ kwa oyu, nĩkwatĩ twĩna ka technical itch kadogo. So, wakũna simũ, neena ĩmwe kwa direct, umya mawoni maku. Twĩtha tũikwĩw'a, umya mawoni kana ĩkũlyo kwa ndaĩa. Nĩasya atĩ wakũna simũ oyu, o direct lika, ũtũkethye, umye mawoni maku, ũtavye wĩtawa ata na umĩte va, na ĩndĩ wĩmina. Ti sawa sawa, nĩ kenda twĩw'ane nesa. Nũndũ nethĩa ve na kathĩna ke vandũ ka mĩtambo, syĩndũ syaũvasw'a nĩ binadamu na syĩ maũndũ maingĩ we. Kwoou ti ũndũ twĩkaa ĩla ĩngĩ noona ve na kathĩna kau. Tafadhali, wakũna simũ, ĩmwe kwa ĩmwe, masyĩtwa maku, umĩte va, na woni waku kana ĩkũlyo kwa atongoi, kwa mĩtũkĩ nĩ kenda tũsũvĩe masaa. Aya, Lois wĩna simũ? Ngalĩkonĩ ya kwaku, ve simũ? Eteele simũ isu syenyu yu. Wakũna tafadhali lika direct. Okay. Matumani mavandie ndasoma. Okay. Nĩeteele simũ isu syenyu. Wakũna nakwĩa lika ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kana tũkwĩw'e kwa ndaĩa syonthe. Kwa heshima na taadhima. Ti sawa sawa. Nenda ũmwĩw'a. Vaa nĩsisya maũtũmani menyu, na nĩendee na kũmaedit. Amwe maisomeka. Neteele simũ isu. Kana ĩndĩ ko. Kũu ve na kashida, eh? Aya, andũ ma simũ nĩ poleni sana. Pole sana. Nĩnĩsĩ nĩmwĩyumĩtye vyũ kũkũna simũ. Ti ũmwe nĩmeyumĩtye kabisa. Lakini nũndũ wa kathĩna kau, nĩkwasya ve mathĩna malikĩla vandũ. Lakini nĩ sawa sawa, no maũndũ methaa andũnĩ. Na wakyumwa tũkĩte tũkwatye, ũkĩte tũkwatye maũndũ maketha me sawa sawa. Na ĩndĩ twĩosa simũ, ndiminia maũtũmani, kuuza Ruto ni ngumu sana, Samuel, easya ngalĩko sya kũya Ndalũnĩ. Ndalũnĩ Mwingi, ve vandũ Ndalũnĩ, ĩĩ, Ndalũnĩ nĩ Mwingi West, in fact. Mwingi West, ngalĩko sya kwenyu. Okay. Kĩome Thana ward. Kĩome Thana. Daniel Mũtati easya, oyu wĩtetea Ruto, wĩtetea Ruto no kĩvalũa kĩmwe kĩnene vyũ. Nenda ũsoma soma maũtũmani mavũthũ me vaa nũndũ nĩona simũ sya tũvalũkya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, wakũna nĩngũkwĩw'a ĩndĩ we ndũmbĩw'a, nenda ũsoma maũtũmani o mavũthũ. Okay, okay, okay. Maũtũmani amwe makwa masomeke ĩndĩ. Ai. Erastus, nĩĩw'a tũendee nesa ĩkũmbĩnĩ na mũtongoi ũsu waasya kyaema ĩnyũũ kĩĩvĩta mũnuka nĩwamina game. Na vo vailye ũu, Kenya yonthe, kũthoosya serikali ya Kenya Kwanza no ũndũ ũmwe na kũthoosya ĩlondu iũ mi sokonĩ. No ũla mũteti mwĩsũkũe wa nduti. Meshak David, Erastus kethekei mũno, nĩ ovaa Masii kyathĩ kya nguu no mathokonĩ matukũ matielye mayunwa nĩ ũkya. Aziara, mũsemo ũsu mwa wĩ wini? Okay. Ĩĩ, nĩsĩ ũsu wa matukũ matale mayĩ kĩlĩko. Nĩendee na ũsisya ũmina maũtũmani menyu vaa, ta ve mũndũ ũngĩ ngalĩko sya Mũtongoi FM, o amekĩte ũkethania asanti, Joseph Jomo na JJ John, measya me nthĩnĩ kabisa kabisa. Aya. Atongoi. Tyo mweew'a, ona kũtw'ĩka andũ simũ nĩsyatũvalũkya, ĩndĩ maũtũmani mũyamew'a kwa wingĩ, mokũlyo, mawoni, na ndiambĩa na Mheshimiwa Kalumaita, nona aandĩka, aandĩka, akũanie ĩvuku. Nona ĩvua page to the page. Mheshimiwa waandĩkaa kyaũ? Na nĩenda kwa ndaĩa, tũtũmĩe ndatĩka ingĩ siana ata? Ina nĩ mbeano? Tafadhali. Ina, ina. Kana o itatũ. Kana o itatũ. Kwa ndaĩa. Yes. Lakini twĩsĩ maũndũ mengĩ nĩ makwa, so. Nĩ ma, kũu ndatĩka itatũ ĩ mbeano. 3 minutes. Mũmbongelanga o tũtatĩka. Ina, ina. Nĩasya kĩndũ kya mbee nĩ mũvea mũno nũndũ wa makũlyo asu. Nenda ũtũngĩa mheshimiwa wakwa mũvea, MCA wakwa wa Mĩguanĩ. Nĩasya nĩwaneena kĩndũ kĩ very important, asya nĩtũ embrace the current government nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩtwakwata maendeeo. Na ĩsu nĩasya nĩyo clarion call ya nzĩ ila ingĩ syonthe simanyie. Nũndũ twasisya katika map ya Kenya, mũndũ ũla ũte silikalĩnĩ nesa yu no Mũkamba. Nũndũ Western manalikie silikalĩnĩ, mũsumbĩ anathi ku Nyanza, anaĩ Coast, anathi North Eastern, nũkũi Central, na kĩla vandũ wonza nũkĩte kwitũ. So, tũendee na kũkũlya atongoi maitũ nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩmaendeea na ũthokya silikalĩ na mawoni mayo. Mheshimiwa Mbuno, kuma Entau Malala nekũlasya, nĩmũnenge o kaindo kamwe kekĩtwe nĩ silikalĩ, nĩ mũtongoi, nĩmũnengete ndaĩa mũno, nĩ doctor. Is one of the learned MCAs Kitui County. Na kĩndũ kĩmwe ngwenda ũtavya Mheshimiwa Mbuno nĩ kana ona mũsaala ũla ũkũĩvwa wa County Assembly umĩte katika national government. Shareable revenue ila county government ya Kitui ĩkwata ya 10 billion, syonthe syumĩte katika national government. Na kĩndũ kya katatũ, ũnĩ nakokĩla kĩoko mũthenya wa sikũkũ, athi Njika, athi akone project ya affordable housing ĩla ĩendee na kwakwa vau. Kĩndũ kya kelĩ, malelũ ala manatangasiwe Kitui County kwĩsĩla nyamũ ĩkwĩtwa Equalization Fund nĩ worth 300 million. Asu meĩkwa pande sya arid areas ila sya affectĩtwe mũno sya Kitui. Na ku kwoo nũũ, Sombe nũũ, Entau, Ngomeni, na ku Mutha, Kanzikũ, nĩsyaloketĩtwe mbesa mbingĩ vyũ. Worth 300 million nĩ silikalĩ ya Ruto. Na isu nĩ syĩndũ aĩle ũsembanĩa nakyo. Malelũ ala monthe makwakwa manalokĩtie katika budget ma KRB. Isu nĩ mbesa syumĩte kwa national government. Okay. Na vu kwoo East, Kitui East nĩvakwakwa Sports Academy. Ĩla Sports Academy ĩkwakwa kĩla county, yakwa vu kwake. So, kĩu nĩ kĩndũ waĩle kwĩthĩa esĩ. Kĩndũ kĩla ngwenda kũweta nĩ kĩĩ, kana wĩse kwĩthĩa andũ no neew'a ũla ũndũ andũ monthe maweta, makũlya ala makũlya, na syĩndũ ila syonthe maweta. Na 2 minutes. Twĩ katĩkatĩ ya mwaka, twĩ katĩkatĩ wa myaka 5 katika ũsumbĩ wa Ruto. Na yu twĩkwetye ũvoo wa siasa, tũkwetye development. Na kũla kw'onthe mũsumbĩ ũkũthi evingũa mirandi na kũcommission mirandi. Tũvoyei Ngai tu na atongoi maitũ, tũvoye Ngai nĩ ĩvinda yĩla Ruto ũkũka kwitũ Ũkambanĩ, aũke atũvingũĩe mirandi ĩla ĩkwĩthĩa ĩendee. Tũnengei Ruto ĩvinda nĩ kana ĩse kwĩthĩa nĩwathũkũma andũ maitũ. Okay. Kĩla kĩngĩ ngũweta, ma governors, ma MPs na ma MCAs manyuvĩtwe o ũndũ Ruto ũnyuvĩtwe. Katika ballot box twanyuvaa andũ thanthatũ. Nĩtũkwenda andũ maitũ ma Kenya mamanye kũhold atongoi moo accountable. Ti kũsisya mũsumbĩ Ruto peke yake. Nĩwanyuvie women rep, nĩwanyuvie MCA, MP, senator, kĩla mũndũ onthe nakũlw'a mokũlyo. Ũthũkũmĩte ata? Ũthũkũmĩte ata? Ũthũkũmĩte ata? Okay. Syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na ngũmina vyũ. Akamba, nĩ ĩla ĩvinda Ruto natangasĩte kũka Mashujaa Day, Akamba mambĩĩe kũmũlũngya, makwasya ndakaũke kũu, atatũnengete kĩna, atatwĩkĩte ata. Nĩtwĩvundĩsyei tabia ya kũthokya mũsumbĩ katika kĩlungu kitũ. Suo mũsumbĩ nĩ manaimbikie Gachagua, lakini Gachagua akilĩte kĩoyu. Nũndũ nĩwĩsĩ mũsumbĩ nũkũthi Central kwa nzĩa wa kelĩ. Ndũkesa kwĩw'a andũ asu meũkũna kelele, makamũembrace nesa, mamwinĩe mbathi nzeo. Ndũkwona ũlũngw'a, ndũkwĩw'a Ruto must go Central ĩla ũkũthi kw'o. Nũndũ Ekũyũ nĩmesĩ kũkama ng'ombe, ũimĩkama, ndũmĩkũnaa. Mĩnengae kĩtothya. Nĩmĩnengae kĩtothya, na ũimyongela kĩw'ũ, na ũimyongela syĩndũ ila ingĩ syonthe sya kũete, sya Asante. Thank you. So, kĩu nĩkyo ngwenda ũtavya Akamba maitũ. Time, yeah. Na ĩndĩ ngũmũtavya kĩ, nĩ kana maendeeo mekĩke katika any country, political stability, na mũtumĩa nũkũelesya kĩu, nĩ ya vata mũno vyũ. Na kuma ũsumbĩ wa Ruto walika, twĩthĩĩtwe twĩna mshike mshike katika politics, I mean, politics, political space ya Kenya. Na yu nĩtwĩthĩiwe na broad based government. Raila aĩ na akũni ma kura milioni 5 point kũu 7. Ruto aĩ na akũni ma kura milioni 6 point. Andũ asu nĩmo ma Kenya ala makũnaa kura. Kwoou nĩtũkwasya, oyu makwatanie na mũsumbĩ, nĩtũkũ expect, na twĩ na mboya, nĩtũkwasya Kenya yitũ nĩtweke kwĩthĩe kũtũlĩe, nĩ kana wĩse kwĩthĩa nĩtwathũkũmwa. Thank you. Tũkwĩka maendeeo. Asante. Kyalo. Asante sana. Ndatĩka 3. Nĩasya nĩ ũseo mũno na mbee nditũnge Erastus, asyaĩĩsya na ethukĩĩsya ma Mũtongoi. Ĩla nambi vaa nĩnaisye kana asyaĩĩsya maitũ nĩmakyene. Na asyaĩĩsya maitũ level ĩla mavikĩte yu, vai mũndũ ũtonya ũkyangany'a mũndũ. Kĩla mũndũ ena independent thinking. Kwoou nĩenda ũmatũngĩa mũvea mũno. Na ndisyoka vaa ve colleague wakwa Mheshimiwa Elumaita. Nĩwĩsĩ, ona vala teasya ti ĩvinda ya siasa, lakini kavuti kekumbaa ta mwene. Oyu ithyĩ tĩtĩkwenda siasa, lakini we ũla ũtongoesye i siasa nũũ? Tũkwona avangĩthĩtye mĩkutano mĩnene na kũũngama ĩũlũ wa ngalĩ na kũneena syĩndũ na kwathana, na ti ĩvinda ya kwathana, nĩ ĩvinda ya ũthũkũma syĩndũ ila wathanie, nũndũ mũndũ ndathanaa kelĩ. Ĩvinda ya kũthũkũma nĩyo yĩĩ. Ngewa ya president kwĩtha nĩwe ũtongoetye i siasa, na isyoka yasya nĩ ĩvinda ya maendeeo, na ũtesa kwĩthĩa tĩimene. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe tĩenda ũsisya mũno. Katika ala makũna simũ, kana ala matũma messages, ve ũmwe wangũlya mĩvango yakwa ya Tulimani nĩ myaũ, na nĩenda ũmũkũlya kwa ndaĩa na ala angĩ ma Tulimani, nĩtũendesye na public participation nũndũ wa financial year ĩla yũkĩte. Nĩmũkũlya tafadhali, tũlike katika those public participations, nĩ kana wĩse kwĩtha twambĩĩa kwĩtya syĩndũ sitũ kuma village level. Syavika kũya ĩũlũ nĩ kana wĩse twatetheesya. Kĩla kĩngĩ nĩtwakũlw'a kana ngewa ya SHA kana nĩtĩlikĩte. Wamatha. SHA nĩmasyoka matwĩa kana tĩlikĩi SHA, lakini ve na thĩna wĩ ovo, ona mũsumbĩ vo e on record kwasya ve na tũmathĩna SHA, no tũendee na ũseũvw'a. Ĩndĩ kĩla twaisye kũya Makueni oyu, o tweteele SHA ĩseũvw'e, ĩtinakũlilye ona His Excellency Governor Mutula Kilonzo. Tĩsyoke tĩseũvye ĩla kadi ya health care ĩnĩtwa Makueni Health Care. Onake ona anaisye kwa nũnekwambilwa nĩ mathĩna na SHA. Ĩĩ, onake, ona andũ aingĩ atũnaendie katika mĩkutano tũnatembeie, ene nthĩ nĩmanaisye, nĩmaneethiwe na mathĩna maingĩ mũno katika SHA. Kwoou twĩtĩkĩlane SHA as much as ĩ na mũvango mũseo, ve na mathĩna maingĩ mũno, na nĩmaĩle ũsianw'a nasyo, na yu Makueni o tweteele kyu kĩkesa kwĩthĩwa, netha nĩkĩkethĩwa kũseũvw'a. Twĩenda ũsyoka katika Makueni Universal Health Care. Kwoou kĩndũ kĩla ngwenda kũweta nĩ kana tafadhali, ĩ development nĩyo ĩkatũtetheesya. Ta Kitui County ve kĩndũ kyeetawa Kikotec. Ndisi kana kĩkw'o kana kyathelile, vaendetwe ata. Nĩmo matũmĩaa, Malombe wavingie alika. Nĩmo matũmĩaa ma chief. Silikalĩ ya, you know, silikalĩ ya Wiper yalika nĩyavingie. Silikalĩ, ti silikalĩ ya Wiper, nĩ silikalĩ ĩno nene, nĩyavingie. Silikalĩ nene. Kwoou nĩyo ngwasya ĩ, syĩndũ imwe nĩtũkwenda mũsumbĩ wĩthe kwĩanĩwasya. Kwoou nyie, avakwa, ngĩmina nũndũ wa kwĩthĩwa mbingĩ nĩsyaneenwa. Na nĩwĩsĩ nĩũneena syĩndũ mbingĩ mũno ũkesa kwĩthĩa, nĩwĩsĩ asũngũ maasya, "The majority will carry the day, the minority will have their way, their say." Kwoou kĩla kwasya majority nĩmaneena, na nĩ kwa kwasya, o ũla wathi na ĩla chorus, "Ruto must go." Ũsu wathi ũsu, ti ũvĩndũa ona Kĩkamba, wĩse kwĩthĩa. Nũndũ ĩ, yu no nginya twĩke oversight ithyonthe. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa, twona maendeeo tũtonya ũchange ĩ tune, yasya, "Ruto must go soon." Thank you. Asante, Mwinde. 3 minutes. Ĩĩ, nĩasya, naandĩka point siana ũna, lakini nĩwete o nini ila itanawetwa. Nĩasya kĩndũ kĩmwe kyaumĩla kuma kwa message ila twakwata, nĩ kana kũtetea silikalĩ wa UDA kwĩna vinya. Nũndũ mwene nthĩ, na ala tũkesa nĩ informed kana ena ũmanyi wĩ mbee wa vala waĩ kwĩtinanga. Lakini ve mũndũ wakũlya kana kwongela ma MP mũsala yĩ necessary. Katika mĩwalanyo ya silikalĩ ĩla twĩtaa priority. Ona kau ve ĩla nzama yĩtawa ya Salaries Remuneration Commission. SRC. Ĩĩ, nĩyo ĩnenganae allowance isu. Nĩasya nĩ ĩla kwa Kĩsũngũ twasyaa yĩ in bad faith. Twĩasya aheshimiwa maitũ nĩmatwie maclaimia mileage kwĩanana na vala maĩ, kana vala masakũĩtwe na mbunge vala yĩ. Nairobi. Na nĩkwĩthĩtwe kũyĩwa kana aheshimiwa aingĩ maclaimia ona ala matanai mashinani. Kwoou SRC nĩnendaa, nĩkwĩthĩwa nĩnendaa kumana na thĩna ũsu wa kũclaim mileage, ona ĩla mheshimiwa ũtanathi. Nĩ takyo kĩtumi kĩla kĩũtumanaa manengane fixed, ĩla twasya nĩ yu ũkanengawa allowance ya 366,000, na ĩkaĩvawa mũsalanĩ, na yu ũkaekaa kusũsya ĩla form yusũaw'a ya ũclaim mileage. Kwoou tũkamantha nzĩa kĩu kĩthĩwa, nĩasya ala mathũkũmaa makambuninĩ, ala wamina ũkwata wĩa wavika level ya kũnewa mũtokaa kana kũnewa benefit ya mũtokaa, mala maingĩ nenganawe amount fixed. Kwoou ĩkethĩwa yĩlika nesa, yĩtha yĩ kavaa. Okay. Kũte ila form syusũasya kĩla kyumwa. Kwoou, no facilitation, lakini ĩkũlyo nĩ kana yĩ right kwa ĩvinda yĩĩ. Okay. Lakini ũw'o nĩ kana mũndũ ũla mũsakũe katika walany'o wa mbunge nĩwaĩlĩte ũsyoka mashinani akethukĩĩsye ene nthĩ measya ata, nĩ kenda oke ũma represent. Mbunge. Kwoou ndeũ expectiwa atũmĩe ũla mũsala wake wa net ũla waandĩkiwe. Kwoou isu nĩ benefit tũtaĩlĩte kwĩmĩkita mũno. Nĩtwaĩlĩte ũmĩanalyze tũkamĩelewa yĩ mini kyaũ. Kana yĩyo ĩkavaa kana nĩyo nthũku. Mini. Kĩla kya mwiso ndimina, na nĩasya yĩĩ nĩ ĩkũlyo andũ aingĩ methĩĩtwe mayĩkũlya. Ĩla Mheshimiwa Ruto, mũsumbĩ ũkeũi athyũũkĩte, syĩndũ ila ũkwĩta project nĩ syĩndũ syĩna makũlyo maito nĩ kana mũsumbĩ nĩwonanĩte ayĩka syĩndũ isu. Ta yu eka nĩwete, pe ĩla ũnaĩ Embakasi West, pe vandũ vetawa Tena. Na nĩasya silikalĩ ya kaunti nookie nambĩĩsya ilasi ilĩ vandũ vanaĩ dump site ya kwĩkya takataka. Na ila ilasi ilĩ inambĩĩwe, nĩsyo mũsumbĩ ũkie ũlaunch. Na yu ĩkũlyo nĩ ati, vau ve mheshimiwa mũsakũe wa ward, ve mũmbunge wa kĩsio kyu, ve minister katika county wa kĩlio kya education katika county ya Nairobi, ve minister wa education wa Kenya, ve PS, ve andũ. Ĩkũlyo nĩ mũsumbĩ nĩwaĩlĩte ũkuana na delegation makatũmĩa milioni 200. Ve mũndũ ũnaandĩkĩte report na kautu nesa kuanalyze. Akĩasya ĩla mũsumbĩ ũkewi delegation, tũkeũtũmĩa milioni mbee wa 200. Na novo ngũweta, nĩ asya ĩla meũsisya social, kana ĩno tũta social media, kana katika mitandao, kwĩtw'ĩkĩkana kũla mũsumbĩ ũkeũthi, ta yu kĩĩmanĩ, kwĩtw'ĩkaa kwĩ kũndũ ũkĩlile nũndũ andũ makwete kũkitĩa milioni 10, ila meũnewa sya ũmobilize andũ. Kwoou ĩkũlyo nĩ atĩĩ, mũsumbĩ ooka Masakũ, andũ ĩmalĩte kũĩwa maende mũkutanonĩ. Kawaida, mũsumbĩ e mũsumbĩ ooka vaa, andũ malĩte kũi mũkutanonĩ mana. Lakini vaa, andũ menewa kĩtothya, nĩ kenda maende mũkutanonĩ. Na ala mũsisya kĩĩmanĩ, kĩĩmanĩ kũnatw'ĩkie manetisye mũsele, na masya menda mũsele wa Pishori. Kwoou ooka Masakũ, twĩtie wa Pishori. Na tũinewa kĩtothya ta andũ angĩ. Na metisye mũsele wa Pishori mo. Yes. KBB, kumi bila break. Mabweo e ngalĩko sya Mbooni. Aya, tũikominĩa vau na nĩkĩ tũkũsoma. Aye, ndandũma, ndangũlya, ndangũlya. Please, nũndũ nĩwangũlya. Ben Rogers, Wambua asya ĩvinda yake nĩ ĩthelu, mene mene teke. Na ĩndĩ nake Peter Austin akasya, to support UDA is like pork meat in mosque in our country. Asante. Nĩenda ũsũngĩa, nũndũ mũsyaĩĩsya ũsu nĩwaweta woni wake. Na we ekĩta kwona ũu. Ndiũkĩta kwĩa ekĩta kwona ũu, nũndũ no ũseo kwa woni wake. Na yu kĩndũ kĩla kĩvo nĩ kana 2027, eyũmbany'e nesa na kadi yake ya kura na Akamba ala angĩ onthe, nũndũ nĩtũkwatanĩte na mbaĩ mbingĩ mũno, tũete twĩkũnĩa Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka kula syonthe, tu twenũke. Ndeto syaku sya mũthya twaimina kyalo. Ndeto syakwa sya mũthya, ona siasa siendee, kĩndũ kĩla kya maana nĩ twendane, nthĩ yitũ ĩthwe na mũuo, na ũtĩsa kwĩthĩa andũ matĩkumangana, na nĩnĩw'ie andũ maiweta ngewa ya makanisa, wĩkũnĩa siasa kanisanĩ. Ndeto isu nĩngwĩtĩkĩla na achungaji, tũikathi kũkũnĩa siasa sitũ katika kanisa, na nengĩ, o kĩla tĩkwenda ithyĩ nĩ maendeeo. Twendanei. Asante. Thank you so much. Ũsu nĩ MCA mũnyuve wodinĩ ya Tũlĩmanĩ, kaunti ya Makueni, Mheshimiwa Kyalo Mumo. Kalumaita. Kĩla tũtonya kwĩa maitũ nĩ masyaĩĩsye Akamba nĩ kana silikalĩ ya Ruto nĩtwasainie social contract ya economic blueprint ya projects ila syonthe ikekwa Ũkambanĩ. Kwoou mũikethĩe mwĩ na kĩũyũ kana mwone ta mũte mũvĩtũkĩtwe nĩ anything, twĩyũmĩĩsyei. Miradi nĩyambĩĩisye, nĩrevivĩwe. Nĩtĩe namwĩa ĩtovo wa lelũ wa kwa sikuu, andũ ma kwa sikuu mũikethĩe mwĩ na wasiwasi. Numĩte Mwingi West na nĩsĩ kĩla ngũneenea. Mwathi katika site vala Machaina manaĩ na matinga, nĩvarenewe na kĩla kĩndũ nĩkĩkwanzĩa nesa. Please, o ũndũ akũni ma kura, akũni ma simũ mawetaa na atongoi ala angĩ, nĩtũ embrace the current government. Government nĩyo ĩna syĩndũ syonthe ila tũkwenda. Kwoou, ũvoo wa vomwe na vakwetwa, nĩtũekane na ndeto isu syĩtũtethya na syĩtwaa Mũkamba ĩimanĩ. Okay. Kwoou kwa kĩtumi kĩu, tũnenge silikalĩ mwanya nĩ kana ĩke kĩla ĩtonya kwĩka kwa oyu. Na twavika 2027, andũ makaamũa. Yes. Lakini Akamba, twĩ na numbers sya ũkwata kĩvĩla kĩu kya ũsumbĩ. Nĩw'a Mheshimiwa Mumo akwasya, makwatanĩte na mbaĩ ingĩ, ndanaiweta. Ve mũndũ wamũkũlya ĩkũlyo, namũtavye maendeeo ala ũkwĩka, akĩtwa kũmwatha. Na ningĩ nake rĩu twathana, akwasya nake nũkwathana. Yu ndyĩsĩ difference yĩva. Lakini, asante. Isu nĩ syĩndũ, isu nĩ maũndũ ma andũ ma siasa. Ndinew'a akũmwĩa, nĩkĩte kĩna, nakĩte kĩlasi kĩna, nakĩte lelũ mũna, akĩtwa mwĩa, yu thi katika public participation, mũnengane mavata menyu. Nĩ kana tũmũthũkũme financial year ĩla yũkĩte. Na ĩla ĩthelie, nekie ata? Okay. Mũndũ ũsu endaa o. Aya, nĩ mũvea mũno Kalumaita, mũndũ wĩ Philip Ngũlĩ Mũsyoka, nĩ ũla ũna MCA nthĩnĩ wa ward ya Mĩuanĩ nĩ kwĩa Mwingi West kauntinĩ ya Kitui. Mumo, mwĩte. Ĩ, nĩendaa kũlĩla vu mheshimiwa waweta, nĩasya, kwa andũ maitũ na mbaĩ ya Mũkamba, yĩĩ nĩ ĩvinda ya kũseũvya budget. Nĩneethĩwa naweta kana ĩla yĩtawa plan ya maendeeo nĩvĩtĩthiw'e nĩ mbunge nene, sya ila sya national na mbunge sya mũtiũko katika county. Kwoou mwei ũũ wa kana twĩlika ĩlembeta ya kũthauma budget ya mwaka ũla ũkĩte. Kwoou mwene nthĩ o tũi tũyenda atongoi moke kũu mashinani, ĩla mekwĩtana, ii twĩtaa public participation. Nĩtangasawa redionĩ. Wewe yatangaswa vakuvĩ na kwaku, ya silikalĩ ya ĩũlũ na ya silikalĩ ya mũtiũko. Tafadhali, enda vu nũinengane mawoni maku. Nũihakikishe kana mawoni maku nĩmaandĩkwa. Kwoou tũitonya ũlaumu kana kũtinda tũcomplainĩte. Na ĩla twanewa mwanya wa kũnengane mavata, kwĩlea kũi. Ndũkakũlye kana nĩmekwĩkwa kana maikwĩkwa. Nengane. Ĩsu nĩ right yaku. Yes. Ya kũikwĩka ĩla twĩtaa direct engagement. Kwoou ndũkaignore. Na ii sya mbungenĩ ii nene, ila sya national, ketha ndũvika vala yawetwa, nũnengetwe mwanya wa kũandĩka valũa, ũkatũma. Okay. Na ala mwendaa, ala mũtũmĩaa mitandao, waenda katika motion ila syĩ mbungenĩ, ndisi kana sya county nivikĩte level ĩsu. Waenda agenda sya mbunge ila syĩ nene, ve ka form ke vau, wĩwa ũnengane mawoni maku. Kwoou enda ũsusye ka form ku, na ũitũma, ndũkasye, through memoranda. Ĩĩ, ndũkasye, Mina. Atongoi meka ũndũ mekwĩka. Ĩĩ. Kwoou tafadhali, tu engage. Ĩĩ. Na twa engage, pengine nthĩ yitũ nĩkũendeea nesa. Asante. Asante. Mumo Mwinde, mũtaalamu witũ wa maũndũ ma kĩũteti na ũtongoi. Na ĩndĩ atongoi, twĩmina maũndũ aa nĩ maingĩ mũno. Mweka nesa, mwaĩlĩe kũmbĩa siasa. Ĩĩ. Na ĩndĩ kwavingũka mwanya ũngĩ, tũkaendee kũmbĩnĩ, penthaa vaili ũu, naku mũsyaĩĩsya, ũmũnthĩ, andũ ma simũ ala mwĩ vata na ũkũna simũ ta mawĩo wa Tito nĩngwĩwie nĩwe ũkũnie wa mbee, ĩndĩ twaema ũkwatĩanĩa na ala angĩ, ala mwĩthaa mwĩkũna simũ, akina Jackson ngalĩko sya Kiambu. Poleni sana, wakyumwa ũkĩte, twĩkwatye mĩtambo yĩkete, sawa ũneena naĩ, yĩkete maũndũ asu yaete ũmũnthĩ, maũndũ maketha me sawasawa, na simũ syenyu mũkakũna na tũyosa. Kwoou, poleni sana kwa andũ ma simũ ala mwatũma SMS, nĩkwatĩ ũmũnthĩ nasoma SMS 99.9%. Ĩla ve ũtũmani waku ndanasoma, manya watũma kelĩ kana katatũ kana kana, na ĩndĩ at least nĩnasoma ũtũmani waku. Ũketha ve ĩvĩtyo wakosewa nĩ atongoi ano, kana kwĩsĩla o kwakwa kwa niaba yoo onthe, nĩ wekeo nĩtwetia kwa niaba ya kĩsese kya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Nĩtwe Erastus Kĩthũku wa Nzomo, nĩ mũvea mwanya twĩthĩane ĩla ĩngĩ wakyumwa tweekĩwa yĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba kwa oyu, tiwa nesa.